Tide Satide, di 24th de ɔf Ɔktoba 2020. As usual, on Saturdays, wi kin gɛt wi weekly news updates. Di wan we pas tru wi radar, ɛn ɔlso yusɛf gɛt fɔ gɛt opportunity fɔ mek wi yɛri frɔm yu ɛnitin we yu wan diskɔs na di platfɔm. Wi want fɔ kɔmpia dis wik COVID-19 update to las wik Satide yon. Ɛn na so di nɔmba dɛn luk lɛk. Las wik Satide na bin di 17th de ɔf Ɔktoba 2020. Di cumulative confirmed case na bin 2,327. Tide na 2,345. So in wan wik, wi gɛt 18 nyu cases. Frɔm we wi bigin du dis comparison, this is the lowest we've got. The lowest number, 18 in one week. Las wik sɛf, i bin drɔp to 27, bɔt di previous wik bifo dat, na bin 41. Di wik bifo dat, na bin 51. Di wik bifo dat, na bin 72. Yu dɔn si? 49, 63. So na di lowest we wi dɔn gɛt to 18. Di total number of death las wik na bin 73. Di wik bifo dat na bin 72. So wi lɔs wan pɔsin di previous wik. Tide na 74. Wi dɔn lɔs wan pɔsin bak. Insay dis wik, wi lɔs wan pɔsin to COVID-19. Wi pre se di soul ɔf da pɔsin de go rest in peace, including ɔl di wan dɛn we wi dɔn lɔs to Ebola, to coronavirus. So na dat de mek wi fɔ rili tek am siriɔs. Afta wan mɔnt, wi lɔs sɔmbɔdi di previous wik. Dis wik bak, wi dɔn lɔs pɔsin. Di wan dɛn we dɔn rikɔva las wik na bin 1,753. Tide na 1,784. So in wan wik, 31 pipul bin bit corona na Salon. In quarantine, las wik na bin 251. Dis wik na 174. That's a good one. Wi dɔn de go dɔŋ. Di wan dɛn we dɔn discharge, las wik na bin 11,648, ɛn tide na 11,802. So in wan wik, 154 pipul na dɛn kɔmɔt frɔm quarantine na Salon. Naw wi luk di ɔda nɔmba dɛn fɔ tide. Di tɛst we di labs dɛn analayz na 433. 433. Ɛn na tu pɔzitiv kes wi gɛt tide. Wan frɔm Western Area Urban ɛn wan frɔm Kailahun. Mek wi go tru di distrikt ɛn si aw di nɔmba dɛn luk lɛk. Bo 112, Bonthe 87, Bombali 50, Falaba 11, Kailahun 95, Kambia 40, Karene 11, Kono 74, Kenema 126, Koinadugu 36, Moyamba 58, Port Loko 110, Pujehun 28, Tonkolili 80, Western Area Rural 292, Western Area Urban 1,123, and inbound passengers from the diaspora 22. 22 from the diaspora. So na dis gi wi a total number of 2,345. Mek wi luk wetin di Mano River Union kɔntri dɛn gɛt fɔ tide. Ivory Coast, di nyu kes dɛn na 15, Liberia 8, Sierra Leone 2, Guinea 0, dat de gi wi a total of 25. Di cumulative death, Sierra Leone 74, Guinea 71, Liberia 82, ɛn Ivory Coast 121. Dat de gi wi a total number of 348 pipul we lɔs dɛn layf to COVID-19 na di Mano River Union kɔntri dɛn. Oke. So, na so di COVID-19 status update de as compared to las wik ɛn tide yon. Mek wi go tru kwik kwik wetin apin ɛn wetin pas tru Sierra Network during dis wik. Na so i luk lɛk. Di Millennium Challenge Corporation CEO, yu mɛmba wi bin tɔk bɔt am las wik? I bin go na Bunz Island. Dɛn bin kɛr am go de. Yes, Salon. I'll try on my next visit to that island, mek a gɛt a drone shot. A tink se we can do better in fixing up the island. I think we can do better. Yu si aw Ghana dɛn du dɛn yon? We i attract a lot of people. Yu si ivin Gambia, aw dɛn du dɛn yon? Yu si Senegal, aw dɛn du dɛn yon? Salon. Hey! Yu si di pikchɔ dɛn we dɛn sheb? We can fix that place better, man. I promise. Wi go sidɔm pan di bot, wi go go de. Mi nɛks visit, a go go de, mek wi gɛt a drone shot, gɛt a proper video, ɛn mek wi showcase wetin de yanda. Bikɔs di wan na Kinjimi nɔ gud fɔ tɔk. Di wan na Kinjimi, natin, natin. I nɔ gud fɔ tɔk sɛf. Yu no wetin a de tɔk bɔt? Di tɛm dɛn we dɛn bin de kam tek di slev dɛn fɔ go. Na da say a de tɔk bɔt. Di wan na Kinjimi, di wan na di aylan. Dɛn se na relics and whatever, bɔt wi nɔ de ivin tek kia ɔf am fɔs. On Sunday, wi bin gɛt three new confirmed cases, zero death and seven new recoveries from coronavirus. Anti-corruption bin want mek wi no se, mek wi at nɔ shek o. Dɛn se the persons of interest, dɛn rɛdi fɔ investigate dɛn. Bikɔs wetin du? Nyuz bin dɔn bigin flay arawnd se persons of interest we dɛn nem de pan di white paper se dɛn de go beg. Na wetin nyuz se o. So Anti-Corruption se dɛn want fɔ kam reaffirm to the general public fɔ se ɛnibɔdi we in nem de na da white paper we na persons of interest, mek una nɔ wɔri. Dɛn rɛdi fɔ investigate dɛn. O, wi de wet. On Monday, na dan de sɛf wi bin dil wit na ya, we di Scorpio Squad se dɛn bin go na EDSA bilin sɛkshɔn, na di men bildin, ɛn dɛn bin gɛt fɔ arɛst tri pipul. That was on Monday. Ɛn na dan de wi bin dil wit na ya. Wi bin sheb, no, on Monday wi gɛt one new confirmed case, zero death and zero new recoveries. Wi bin sheb di mayor of Freetown, we de tɔk bɔt Tree Town, we dɛn de tray fɔ plant 1 million trees. 1 million trees na Freetown. So i bin de on Star TV dɛn Good Morning Show. So usɛf bin tek fɔ mek yusɛf si wetin ɔ lisin to wetin di mayor bin se de. On Tuesday, wi gɛt five new confirmed cases, zero death, and five new recoveries from coronavirus. Wi bin also sheb NEC dɛn declaration of date for the conduct of paramount chieftaincy election na Salone. Prɛs rilis bin kɔmɔt frɔm Statistics Sierra Leone, we de tray fɔ ɛksplen to wi abawt di Midterm Population and Housing Census. Pliz, ɔlwez de chɛk wi wɛbsayt so dat at least yu go ebul fɔ kip yusɛf abreast to di letɛst nyuz dɛn we de apin na Salon. Bikɔs ɔl dɛn tin ya we wi de tɔk so de na wi wɛbsayt, snradio.net. Sierra Leone President Julius Maada Bio bin inspɛkt di kɔnstrɔkshɔn of the Mayong Officers Mess and also the Single Officers Quarter for the military. Yu bin wach am? Yu no udat dɛn de bil am? Na di Chinese dɛn. Dɛn wan ya se wi bɛtɛ o. Wi nɔ mek Chinese man go bil fɔ wi pati ɔfis. At least di Chinese dɛn de bil usay wi militri gɛt fɔ de. The construction project is a result of a memorandum of understanding between the government of Sierra Leone and the People's Republic of China, which included military aid grants to the value of 50 million yuan, we na $7.2 million. So dis bildin we dɛn de bil na memorandum of understanding of a grant we China bin se i de gi Salon fɔ ɛp wetin? Beef up wi military aid. Military aid grant. So na tin we wi nɔ gɛt fɔ pe fɔ bak. $7.2 million. So da bildin de na pat ɔf am. Na dɛn de bil o. Mek wi nɔ fɔgɛt. On Tuesday, wi bin dil wit di relationship between di okada riders dɛn ɛn di bike riders dɛn ɛn di polis ɔfisa dɛn na Salon insay Freetown. We di prɛsidɛnt fɔ bike riders se i nɔ lɛk mek wi de kɔl dɛn lawless. Instead, mek wi se dɛn na defaulters dɛn. Bike rider, polis. Da patikyula program de, wi gɛt fɔ gɛt a follow up nɛks wik. It's gonna be interesting. Bɔku tin dɛn we kam to pas, we kam to layt afta da program de. Nɔ wɔri. Da program de, na in mek wi na Sierra Network no fɔ se Sierra Leone Road Transport Corporation, dɛn de kam privatize am. Afta gɔvmɛnt se dɛn go kɔt bɔs dɛn. Aw yu go se yu de go kɔt bɔs dɛn, naw yu de kam privatize? Bɔt wi nɔ go tɔk bɔt am de o. Wi nɔ go tɔk bɔt am. Bɔt wi go tɔk bɔt dat leta. During the week, wi de kɔt da program de. Mek wi kam tɔk frɔm 300 bɔs, 400 bɔs. Dɛn naw dɛn se di bɔs kɔmpni nɔ responsible fɔ bɔs egen. So udat una bin go bay di bɔs fɔ? Fɔ dɛn ɔl de kam privatize, na una bay di bɔs fɔ? Dɛn nɔ bin mek ɔp dɛn maynd yet se dɛn wan privatize am bifo dɛn go? A tek tɛm tɔk so dat di pɔsin we wi wan bring kam go gri fɔ kam. Nɔto so? Dɛn yu nɔ se, a bin fil se sɛf na wetin. Nɔ. Nɔ, sa. So lɛ wi lɛf am de fɔs. Yeah? So ACC wan mek wi no se, yu no se bifo na bin tri members of staff. Na in dɛn bin arɛst na EDSA bildin. Bɔt dɛn wan mek wi no se dɛn dɔn bɔmp di nɔmbas naw to 10. Dɛn se 10 o. Na in dɛn dɔn gɛt naw. Bɔt wi stil de wet. Rimɛmba se ACC bin sayn Memorandum of Understanding wit di Energy Ministry, rayt? Dɛn bin sayn wit Energy Ministry. Dɛn sayn a Memorandum of Understanding. So mek wi si aw dis de go te naw dɛn dɔn arɛst 10 pipul dɛn. Ɛn di minista sɛf sɛf bin gi a press release se i gri wit ɔl wetin ACC de du. Oke, a op se ACC go investigate di minista tu. Na onli in Sierra Leone we dɛn rɛdi fɔ investigate, dɛn nɔ de kɔnt di bɔs dɛn. Na di subordinate dɛn na dɛn dɛn de go afta fɔ investigation. Di bɔs dɛn, dɛn kin fil se dɛn kɔba wit blankit. Wi no dɛn kɔntri ya we wi de. If yu wɛf sɛf gɛt palava na os, sɔntin apin. Na yu fɔs ɔ di uman fɔs, na una fɔs sɛf dɛn de bigin wit. Bɔt Salon de ɔl go le kɔmplen. I dɔn sev in ed dɔn. Mek wi de go. Di lokal manufacturers dɛn na Salon de apil to di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone, se pliz mek dɛn revisit di 2020 Finance Act. A tink dis wi nid fɔ gɛt a program ɔn am. Di lokal manufacturers na Salon. Pliz, we wi de post, de rid. De rid, ya? Bikɔs wan tin we dɛn dɔn tek wi fɔ granted fɔ se wi Salon pipul dɛn, wi nɔ de rid. So dat mek ɔltin de in black and white, bɔt wi kam yuz dɛn agens dɛn. Bikɔs dɛn se wi nɔ de rid. Lisin wetin apin ya. If yu kin rimɛmba, on the 8th of November 2019, the Minister of Finance, Jacob Jusu Saffa, bin deliva di budget and a statement of economic and financial policy outlining the imposition and alteration of taxes to give effect to the financial proposal of the government and to provide for other related matters for the financial year 2020. Lisin aw dɛn du di taks we mek dɛn pipul ya, dɛn lokal manufacturers ya, dɛn na di kɔntri, wetin mek dɛn de grɔmbul naw se, duya, dis nyu lɔ we dɛn jɔs pas, i mɔna fɔ dɛn. The Finance Act 2020 come into force on the 1st of January 2020. The act created new laws as well as amended and repealed certain provisions of the Custom Tariff Act, we na frɔm 1978, Excise Act, we na frɔm 1982, Income Tax Act, we na frɔm 2006, ɛn Finance Act, we na frɔm 2006. Ɛn ɔlso, dɛn bin ɔlso luk insay di Custom Act, we na frɔm 2011, di Goods and Service Act, we na frɔm 2009, ɛn di Act Procurement Act, we na frɔm 2016, ɛn di Public Finance Act, we na frɔm 2016. Wit ɔl di amendments, di Custom Tariff Act, we na frɔm 1978, dɛn bin du an imposing duty of 5% on all raw material and semi-finished and finished product, respectively, and 10% on packing product for packaging industry. Dɛn inkris di taks dɛn, wan, bay 5% fɔ raw material, ɛn tu, 10% on packing product for packaging industries. So bikɔs ɔf dat, di manufacturers dɛn na Salon se di taks dɔn bɔku fɔ dɛn. So we yu luk insay de, na in mek di lokal tin dɛn we dɛn de mek na Salon de kɔst mɔ naw. Ivin di bɔtul drink dɛn, di wan dɛn we dɛn de put insay di pakɛt, ɔl dɛn tin dɛn de. A nɔ de tɔk bɔt wata o. Di lokal wan dɛn we na made in Sierra Leone, dɛn ɔl dɔn dia bikɔs ɔf di taks we di gɔvmɛnt dɔn ad insay di 2020. Dɛn se dɛn nid da taks de so dat dɛn go gɛt mɔ mɔni fɔ kam insay, fɔ spɛnd. For the reason that they are paying sometimes more than one tax. Dɛn se dɛn de pe mɔ dan wan taks pan wan gren guds. Dɛn se i therefore inevitable dat dɛn pemɛnt dɛn de we dɛn de du, at the end of the day, na di kɔnsuma na in dɛn gɛt fɔ ad am pan. So wi nɔ sɔprayz se ɔl di besik aytɛm dɛn we wi de mek na Salon dɔn go ɔp. Bikɔs we yu bring kam rɔ matirial na di kɔntri, kɔmɔditis, rɔ wan, we yu wan kam pak am, yu de pe fɔ di rɔ wan we yu de kam wit, ɛn ivin if na Salon yu de kam pak am, da pakejin bak we yu kam wit, yu de pe fɔ am, di taks pan dan de. So di wan gren tin we yu gɛt fɔ put insay da pakɛt, yu dɔn pe fɔ am as di rɔ wan 5%, dɔn di pakɛt bak we yu de kam wit, yu de pe fɔ dan de bak 10%. So dis wan gren tin, yu dɔn pe 15% ɔlrɛdi. So dɛn de kɔmplen o, di manufacturers dɛn. Dɛn se di gɔvmɛnt nid fɔ revisit the 2020 Finance Act. Are they going to do it? Mi, a dawt it. A nɔ gɛt da tɛm de sɛf. All we care about, o, Salon, o, tin dɔn dia. I dɔn. Deal with it. Life goes on. Na so i fɔ bi? Nɔ. Nɔto so i fɔ bi. Not at all. Mek wi pe atɛnshɔn. Na we pipul dɛn tɔk, dɛn se, o, pipul dɛn lɛk fɔ grɔmbul. Gi dis gɔvmɛnt krɛdit. Yu si aw di pipul dɛn de liv? Cushion the effect of hardship on the people first. Dɛn wi de gi yu krɛdit. Bɔt tins nɔ go de gɛt harder and harder and harder on the people. Ɔda tin dɛn de we de tek ples, we de apin, yes, that's true. Bɔt ustɛm di pipul dɛn go fil di ifɛkt wit ɔl dɛn taksis ya? Wit ɔl di taksis dɛn, wɛn wi go ebul se, Alhamdulillah, tɛl Gɔd tɛnki? Wɛn? Hey. Palimɛnt bin apruv 11 presidential nominees. Na insay de, dɛn bin chuk se mek wi no se Honourable Indolo Gevao ɛn Honourable Ibrahim Tawa Conteh, dɛn dɔn sɔspɛnd dɛn. Honourable Gevao se, in ripit, palimɛnt i kɔrɔpt. Kadiyaba se na dat mek simɛnt dɔn dia, definitely. Bikɔs imajin di simɛnt we dɛn kam wit am. We dɛn kam wit am. Yu gɛt fɔ pe di 5% pan da rɔ wan de. Dɔn di simɛnt bag dɛn we yu de kam wit, yu pe bak 10% pan am. Ɛn nɔto fɔ se wi gɛt manufacturing kɔmpani dɛn na Salon we go ebul provayd dɛn tin dɛn de so dat dɛn pipul dɛn nɔ go impɔt am kam. We don't have them. Hey. Ministry of Energy, jɔs lɛk a bin tɛl wi jisnaw, se dɛn de in full support of the ACC dɛn operation. On Wednesday, Salon bin rɛjista wan nyu confirmed case, zero death and six new recoveries from coronavirus. Air Côte d'Ivoire bin tɛl wi se dɛn temporarily suspend ɔl flayt we de go insay ɛn we de kɔmɔt na Sierra Leone, starting from yɛstade, Friday the 23rd. Sierra Leone Civil Aviation sɛf bin pul dɛn yon press release fɔ mek wi no se wetin Air Côte d'Ivoire se, i baseless and unfounded. Literally, that's what they said. So nɔto mi. Nɔ kam luk mi lɛk se wetin. Nɔ, nɔto so dɛn se. Ɛn on Wednesday, na palimɛnt yon wi bin dil wit. Thursday mɔnin, the First Lady of wi kɔntri. Yu no se, i dɔn tɛl yu se in mɔt, i nɔ de sɛt am fɔ nɔbɔdi. I se I truly sad when fools think that they are smart. Na so i bin jɔs trowe am. Kpakum. Se i sad wɛn fulman dɛn tink se dɛn smat. A nɔ no udat bin go krach am o. A nɔ no udat bin tɔk bɔt am o, bɔt na dan de na i bin wok wit wi Thursday mɔnin. Se i truly sad when fools think that they are smart. Bay di tɛm we dɛn rialayz se dɛn na tru fulman dɛn, tɛm dɔn go. Bay da tɛm de, i se bikɔs tɛm nɔ de wet fɔ no man. I se gro ɔp, bɛtɛ tink wetin de apin. Yu sidɔm pan fululu. You are a joke. A nɔ no udat di First Lady bin de sɛn to, bɔt misɛf de ɛp di First Lady fɔ sɛn di mɛsej to yu. Salone. I se you are a joke, comedian, world class. But not funny at all. Na mi pej bak o. I se na in pej. A nɔ no udat bin go krach am de. I dɔn tɛl wi o. Se Wassim gɛt da mɔt, Wassim gɛt layf. I de tɔk, bɔt. ACC bɔs, Francis Bankeh Fallah, i gɛt fɔ du a public lecture. I think it should be on the 29th. Let me see again. Let me see. Yes, October 29th, i gɛt fɔ du a public lecture. I se a court ought not to be affected by the political weather of the day. Wi go wet, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ tɔk bɔt dat. Fɔ se di kɔt nɔ fɔ be affected by the political weather of the day. Dɛn nid fɔ deliver justice in a timely manner, in a way where justice should be served, ɛn ɛvribɔdi na di kɔntri fɔ fil se dɛn entitled to wan. On Thursday, wi gɛt three new confirmed cases, zero new death, and six new recoveries from coronavirus. Hey, Salone. Oke, mek a jomp ya fɔs. Mek a kɔntinyu. Sierra Leone President Julius Maada Bio bin kɔmishɔn fo inshore patrol craft fɔ di Navy. A tink se mi ɛn di prɛsidɛnt, wi nid fɔ gɛt a tɔk. Yɛ? President Bio sa, a si yu kɔmishɔn fo nyu inshore bot, yu se fɔ di Navy. Mek a tɔk to di prɛsidɛnt smɔl. Prɛsidɛnt sa, sɔm ɔf dɛn Navy ɔfisa dɛn de, dɛn dɔn sabi di wata. A de tɔk out of first-hand information and experience, sa. So a si we dɛn bin de du di bot dɛn na di wata. But it's more than that. Jɔs lɛk aw yusɛf se, yu se di bot dɛn, wi de lɔs millions of dollars to dɛn trɔla dɛn, illegal fishing, we dɛn de kam na wi territorial waters. Dɛn kam fish, dɔn dɛn go. Bɔt rayt naw, sa, nɔto so i de bi. A dɔn tek Navy bot. A tek am mek fɔn fɔs. Yu we si di vidio to the unknown island, a bin dɔn post am. Na Navy bot na in wi bin de so. A bin dɔn tɔk am na ya. Wɛn di Navy ɔfisa kam, we de du di bot, a aks am se a want fɔ si in CV, fɔ mek a no usay ɛn usay i dɔn play na di wata. I se di wata, na di Navy gɛt am. So no say nɔ de we i nɔ sabi. Lo and behold, sa, da Navy ɔfisa we bin de biɛn da bot, i nɔ sabi di wata. I nɔ ivin sabi usay wi bin de go. Wi lɔs. Wi go ɛn aks ɔda bot dɛn we bin de na di wata. We dɛn si wi de kam, dɛn fil se na arɛst dɛn de kam fɔ kam arɛst dɛn. Na so i bin apin. So dɛn wan we una dɔn gi dɛn fo bot ya, we a si dɛn de jomp jomp wit am na di wata, dɛn nid trenin o. Dɛn nid fɔ lan usay na wi yon. If wi stɔp dɛn, wi mit na di fo rod, na di ay sis, wi stɔp dɛn, se duya, usay so so ɛn so de, na dɛn sɔpoz fɔ sho wi. Nɔto wi fɔ go ɛn aks ɔda botman dɛn bak se usay da ples de de. So na in mek mi da de de, we South Korea na dɛn gi dis dɛn bot ya, we a si dɛn nevi dɛn, dɛn bin de du da kayn dis ɛn dat. I was not impressed o, bikɔs dɛn nɔ sabi di wata. Dɛn nɔ sabi. How can you be guarding an area we yu nɔ sabi? Yu dɔn si way di trɔla dɛn ɛn di fishaman dɛn de gɛt a fun-filled day? A tɛl yu se wi mit ɔp a fishaman we, bikɔs wi bin de rɔn de go usay wi de go, di nevi man se if i nɔ bin de wit wi, in fɔ bin arɛst am. Smɔl kenu, i sprɛd in nɛt lɛk ɔlmos ɔmɔs mayl in wan gren. Ɛn di nevi gay se, we dɛn kin dɔn du so, at the end of the day, if dɛn kech pas wetin dɛn sɔpoz fɔ kech, dɛn go gɛt fɔ kɔl ɔda pipul dɛn, ɔ na so di day fish we dɛn nɔ kin ebul, dɛn kin ivin kɔt di nɛt, mek di nɛt go. Part of the net. So usay wi mit da fishaman sɛf, di nevi man sɛf nɔ sabi de. So aw dɛn go de gayd wi wata? A bin de wet fɔ de lɛkɛ dis fɔ tɔk. A bin dɔn tɔk am ya bifo. If yu bin de lisin, yu go no se a bin dɔn tɔk sɔntin lɛk dis. So aw dɛn go de gayd wi wata naw we dɛn nɔ sabi? If yu se a wan go na da aylan de, da aylan de, they supposed to know these places. If dɛn nɔ no sɛf, dɛn sɔpoz fɔ kɔl di wan dɛn we kɔva da eria de fɔ mek dɛn no usay da ples de de. Nɔto fɔ gi dɛn di bot nɔmɔ. Di bot fayn. If yu gɛt di bot, yu nɔ sabi usay fɔ go wit am, fɔ go si udat de kam fishin illegally na wata, wetin yu go du? Na in mek dɛn Chinese trɔla, kɔl am lɛk aw i bi. Dɛn Chinese trɔla, na in mek dɛn de gɛt fɔn na di wata. Yu no se wi bin dɔn lan se wi want fɔ chɛk wi waters and everything. Na China naw wi bin aya. Na dɛn kam du di sɔve. Naw South Korea kam, dɛn gi wi bot. Dɛn se mek wi patrol. O, wi de wet fɔ mek di bot bigin kech illegal trawlers dɛn. Mek dɛn bigin sho wi. This was a fun one, a sarcastic one. Fɔ se big boost for electricity supply as BEREC arrives. Na di Mɔnk, yu no, Nasrallah, we na comic writer, na in bin put da wan de. So di nyu batri naw we de na tɔŋ, na BEREC. Yu no se Vinic, a nɔ no if yu mɛmba Vinic, ɔ us batri yu bin lɛf, na Varta? Uch wan yu bin lɛf? Na Varta? Dɛn se naw na BEREC na in de ren o. Na in de ren naw na Salone. Frank Rogers de aks se if yu nɔ gɛt GPS na di bot. GPS nɔto we yu sabi usay yu de go. If yu nɔ sabi usay yu de go, aw di GPS go lid yu? GPS na we yu sabi usay yu de go. On Thursday, wi bin dil wit ɔl di flayt dɛn we Côte d'Ivoire sɔspɛnd, se dɛn nɔ de go egen na Salone. Sierra Leone Prɛsidɛnt Julius Maada Bio bin lɔnch di 2020 Poppy Day Remembrance Week. APC election petition case squashed by the appeal court. UN chief bin pe courtesy call na State House to di prɛsidɛnt, ɛn i prizɛnt in letter of appointment. NASSIT se dɛn sensitize police force on the benefit scheme we NASSIT gɛt fɔ dɛn. Ey, a tink a nid fɔ ple da wan de. Di Inspector General of Police se, i se wi de bash di polis dɛn tumɔch. Until naw wi bin de bak, wi de tɔk bɔt di polis ɛn di bayk rayda dɛn. I se di polis nɔ bad da we de wi de si am so. I se di polis dɛn de du gud tin dɛn. Wi nid fɔ de prez dɛn bak. I think I will get for, I don't know. Wi go si aw nɛks wik de go. Ɔ mebi wi jɔs upload am, mek pipul dɛn lisin wetin i se ɛn lɛf am de. Bikɔs Salon polis. Yu dɔn si way i go at fɔ mek di polis chenj? Because if the head of the police say there are so many good things we surpass di bad we wi de tɔk bɔt, aw wi fil se polis go chenj naw? I se wi de tɔk bɔt dɛn tumɔch bɔt corruption and all these things. Bɔt di fos na fos fɔ gud. Dɛn na gud polis. Yɛs, dɛn gɛt wan ɔ tu bad wan dɛn, bɔt mek wi nɔ ivin fala di wan ɔ tu bad wan dɛn. Mek wi nɔ fala di wan ɔ tu bad wan dɛn de tɔk bɔt se na so dɛn ɔl tan. Dɛn yu fil se di polis rɛdi fɔ chenj? If di bɔsman we dɔn de de. I said something here the last time. Fɔ se wi nɔ ɛva si Inspector General we kam we rɛdi fɔ flɔsh polis of corruption. Salon police, we can't even say alleged corruption. Salon polis, dɛn kɔrɔpt. Yɛs. Dɛn kɔrɔpt, sa. So na di kɔrɔpshɔn, i pas di gud wan dɛn, sa. So dis wan we de se wi nɔ de prez dɛn, i se bikɔs we dɛn kin travul go awt dɛn de du pafɛkt. Dɛn de gɛt ɔl kayn accolades de we dɛn kam. I tɔk am we di 150 we bin go Somalia we dɛn kam. Na in i tɔk am. So wi nid fɔ de prez dɛn. So yu we no sɔntin we fɔ prez dɛn, na fɔ tɔk am mɔ. Mek wi de prez dɛn. A no se Omar frɔm LA bin dɔn prez dɛn wan tɛm. I se di polis ɔfisa, a tink i bin klamp in motoka ɔ gi am tikɛt. Polis ɔfisa pas we dɛn go pe bifo i gi. So that was a good one. Wi de wet fɔ anɔda wan. Timbuktu se in bin si di vidio we a de tɔk bɔt. I se mi bin very tense and jittery. Yeah, man. Da vidio de. Oke. Mek lɛf so nɔmɔ. Yɛstade, Frayde, wi bin gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ jɔyn an wit Girls Empowerment Network Salon, Sierra Network Charity Foundation. Wi ɔfishali lɔnch di kampen fɔ rez mɔni fɔ di 4-year-old gyal. Ɛn yu we de na di grup, I mean the Charity Foundation WhatsApp group, yu si aw ɛvritin de unfold de. Ɛn tɛl Gɔd tɛnki, dɛn kam akrɔs di fawndeshɔn. Wi de du wi little ɛp we wi ebul, bɔt we Dr. Isatu kam, i go kam tɔk mɔ ɔn dat de. A biliv se yu we want fɔ ɛp, please, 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 your help is highly needed. On Friday, wi bin gɛt three new confirmed cases, zero death and five new recoveries. On Friday, mek a rid am aw i rayt am, ya? Lɛ yu nɔ se jɛs naw na mi. Sylvia Blyden. Na ɔlmos 1 mɔnt de kam so naw. Frɔm we i mek ɔdio nɔmba 10. I bin prɔmis wi 100. Na 10 i stɔp. Las wik, di wɛbsayt usay i bin de, i bin de dɔŋ. Bɔt dis wik, di wɛbsayt dɔn kam ɔp egen. Mek yu no se a de fala yu, ma. A de fala ɛvritin. Dis wik, di wɛbsayt dɔn kam ɔp bak. I se, "Back in Freetown after 3 lovely days in Makeni, during which he meet with stakeholders like him sister, Makeni Mayor Sunkari. He also advised the the use of monetizing ICT. Importantly, dis na frɔm Dr. Sylvia Blyden. Importantly, I got to hang out with Big Bro. Yeah. Udat na dis Big Bro? Relax. The former president, who personally hosted me in his home as his guest. Yɛs, di sem Sylvia Blyden we mek frɔm audio 1 to audio 10, we se October 15, di Ernest Bai Koroma-led executive fɔ kɔmɔt. We tɔk ɔl kayn tin, we prɔmis wi 100 audio. Nɔmba 10, i stɔp. 3 wiks afta i stɔp nɔmba 10, i se in go fɛn in big brɔda, ɔ in go Makeni fɔ hang out. Ɛn in big brɔda na in host am. In tek 3 dez na Makeni. Host am na in os. Di sem Ernest Bai Koroma, fɔma prɛsidɛnt, we Dr. Sylvia Blyden bin de tɔk bɔt they are corrupt. I want fɔ mek yu no se dat tɔd, dat go ɛn kam bak, mek i tɛl am se di kɔnstityushɔn nɔ alaw am fɔ se i go kam bak na di pati, fɔ kam ed di pati, fɔ kam as presidential candidate egen. Wetin lɛf we i nɔ tɔk? Yu dɔn si aw Salon pɔlitiks de ple? Yu we de go chɛk klos fɔ Salon pɔlitiks. Yu we de chɛk klos fɔ Salon pɔlitiks. Ɔda pipul go se, rilaks, na dis na pɔlitiks. We yu tɔk tɔk te yu kam klos to di pɔsin, mek i no se yu bin gɛt dɛn tin dɛn de na yu at. Na in na pɔlitiks. Pan dɛn ɔdio dɛn de, ɔmɔs pan dɛn ɔdio dɛn de we Dr. Sylvia Blyden mek, we i nɔ bash fɔma prɛsidɛnt Ernest Koroma, pan di 10, ɔmɔs i mek we i nɔ go in we? Frɔm we i vɛks se, we dɛn put am na jel, dɛn nɔ pul prɛs rilis fɔ am. Dɛn nɔ kɔntakt am. We i bigin fɔ blast dɛn. So wetin naw? Dɛn se 10 tayms 10 na 100. So na de di 100 stɔp. Na di sem Dr. Ernest Bai Koroma, di fɔma prɛsidɛnt we i bin de bash. Na mek sɔm pipul bin de se, Dr. Sylvia Blyden, di tin we i fɔ bin dɔn du, di tin we i du naw, na in i fɔ bin dɔn du fɔs bifo i bigin rilis dɛn ɔdio dɛn de. Na dɛn de i fɔ dɔn du fɔs. Naw ɔdio nɔ de egen fɔ pul. Na mek yu fɛn ɔt se towards the end, I think 8, 9 and 10, i nɔ tɔk egen. I bigin tray fɔ pent di APC pati as, yu no, eh? Hey, Salon. Hey, lɛ wi ol Salon ya. A beg. Fɔgɛt bɔt pati. 10 tayms 10 na 100. Exactly. Ahmed. Hey. Alhaji se di ɔdio na 10 10, na i de pul de. So di fɔs 10 dɔn kɔmɔt. Wi stil de wet. We dɛn blɔk blɔk am na dɛn APC grup dɛn, na i go flip. I mek wɛbsayt. I se na de dɔŋ. Dɛn bigin kɔl. Dɛn se, "Una nɔ lisin o. Una nɔ go lisin na in wɛbsayt o, di wɛbsayt na fɔ hak una." Na so dɛn bin de mek dɛnsɛf gigli, gigli, gigli. Dɛn de bang bang dɛnsɛf de. Naw wi nɔ yɛri natin egen. I kɔmɔt, i go Makeni, mɔmbe, i kam bak. Naw na in kam tɛl wi se i go fɛn in big brɔda. Timbuktu se, i se na wa mat. I se sɛns nɔ bin de. Na in mek dɛn se we yu at wam, nɔ tɔk. Bikɔs naw i dɔn tɔk, na dat de wi de wet o. Na dat de wi de wet fɔ. Wi wet fɔ am stɛdi. I se 100. So i nɔ go stɔp 10. She did the same thing during the election. I don't know if you remember. We Abdul Fonti by then bin de AYV. We Abdul Fonti intavyu am on the hot seat. We i bin de go agens Samura Kamara. Rimɛmba? We i se in gɛt bɔku bɔku tin dɛn. I se ɛvride in go de du tin dɛn we fɔ mek pipul dɛn no about the APC party and this and that. I bin du am da tɛm, i bin kriet wan big buzz. But at the end of the day, afta i go to Abdul Fonti, we bin se, lɛ wi gi am bak, di nɛks de i go kam bak fɔ du vidio, dis ɛn dat. I du am, i nɔ du am. Na so ɔltin jɔs day fep. Dr. Sylvia Blyden. Memzo B Safa se, tɛnk Gɔd, tɛnk yu, na ɔdio nɔmba 5 na de i lɛf. I pul wan sɛf tide, a go shea. Bikɔs wi wan yɛri. Sɔm ɔf wi nɔ wan yɛri. Di wan dɛn we bin de vɛks naw, a tink dɛn nɔ vɛks egen. So sɔntɛm dis wan naw, na in go kam vɛks se, kɔmɔt biɛn di uman. Na u bin tɛl am fɔ tɔk? Na bin kɔmpitishɔn da tɛm de. Bɔt rayt naw, na wan pɔsin nɔmɔ dɔn lɛf. Na mek i se yu na fululu. Salon. Yɛstade, wi bin de na ya wit wi parable and storytelling. Wi bin tɔk bɔt Yard Road. Nɔto so? Na Yard Road wi tɔk bɔt. Frank Koja se bad bush nɔ de fɔ trowe bad pikin. Papaya. NaCOVERC wan mek mi ɛn yu no se dɛn de kɔt dɛn workforce to abawt 40% de go. Dɛn nɔ nid dɛn egen. Bɔt dɛn se, mek yu nɔ fil se coronavirus dɔn dɔn na Salon o. It's just that dɛn de kɔt am dɔŋ. Dɛn de kɔt am dɔŋ bay 40%. Frɔm we Ministry of Finance, about 3 or 4 months ago, we dɛn las tɛl wi ɔmɔs dɛn spɛn pan NaCOVERC. Naw wi nɔ yɛri natin egen. Wetin wi yɛri naw? Wetin yu wan yɛri? 40%. Dɛn de le dɛn ɔf. Dɛn nɔ gi wi breakdown on aw dɛn spɛn da fɔs wan. Yeah, Daddy God. Salon na ples. As at 23rd October, there are 23 quarantine homes, all being self-quarantine, with a total of 175 persons in three districts: Western Area Urban, Western Area Rural, and Port Loko District. Positive cases currently admitted in treatment care nationwide are below 5% of the total bed capacity, which is 984. Majority of the districts have gone for several incubation periods without recording a case. One incubation period is 14 days. For instance, Kambia District has gone up to seven incubation period without a case, which means it's 7 times 14. Consequently, the workforce will scale down by a minimum 40% effective November 1. In the event of any surge, which may require scaling up the workforce, a personnel and logistics re-engagement mechanism has already been agreed upon. So rayt naw, we di ɔda kɔntri dɛn de tɔk se dɛn de si surge, surge, wi de kɔt dɔŋ. Mɛmba na in mek Usman Tolly tɛl wi las wik se if yu want fɔ de ɛni say rayt naw, na Salon. Na de yu want fɔ de. Risk allowance accounted for a large percentage of funding portfolio. Yay! Papa Gɔd. Yu de yɛri? Risk allowance accounted for a large percentage of the funding portfolio. The cut will enable refocusing and repurposing funds towards emergency and health system strengthening, which are two critical national imperatives. Dɛn se di mɔni we dɛn dɔn spɛn, bɔku bɔku wan, usay i go? Na pan risk allowance. Dis divɛlɔpmɛnt nɔ min in ɛni we de signal se COVID-19 dɔn dɔn na Salon. Di rispɔns wil kɔntinyu fɔ kip di vayrɔs in chɛk and count on the cooperation of everybody. NaCOVERC de kɔmɛnd di fo rijɔnal kɔɔdinetɔ, di 16 distrikt kɔɔdinetɔ, di 16 distrikt mɛdikal ɔfisas, di pillar leads, di tɛknikal ɛn ɔpreshɔn kɔɔdinetɔ dɛn, ɛn ɔlso di fild mɔnitɔs for a successful conference. Korona fɛt, na wi ɔl fɛt. Yours sincerely, Solomon Jamiru Esquire. Na in na di spokspɔsin. Yu dɔn yɛri o. So, na di wɔd dat. A nɔ no wetin yu si. Oke. Mek wi stil kɔntinyu. Prɛsidɛnt Bio kɔmishɔn 40 projɛkt. I an ova praymari skul, also a junior secondary school and a health center to the Karene district. I kɔmishɔn 30 projɛkt dɛn. Na Gbinti. Ɛn ɔlso bin an ova primary school, junior secondary school, and a healthcare center to the Karene district. With funds from the government of Sierra Leone and the Islamic Development Bank, chairman of the occasion, the Minister of Health and Sanitation, una oke de aks fɔ am. A dɔn tɛl una se una luk pan dɛn program dɛn nɔmɔ. Na de yu de si am. If na ɔpdet yu want fɔ coronavirus, shia. Minista nɔ gɛt da tɛm de o. Luk pan dɛn program dɛn nɔmɔ, dɛn lɔnchin dɛn. Na de yu de si di Minister of Health and Sanitation ɔ fɔ risiv dɛn big pakej dɛn. Wi yɛri usay di fɔnds kɔmɔt frɔm the government of Sierra Leone and also the Islamic Development Bank. Chairman of the occasion, we na di Minister of Health and Sanitation, Professor Alpha Tijan Wurie, also a native of Gbinti, we dɛn go opin da skul na Port Loko, udat na bin di chiaman? Di vays prɛsidɛnt. Na in na bin di MC fɔ di program. Yɛ, Salon gɛt tin de. Dis wan, di Minister of Health and Sanitation, in na di chiaman. Di chiaman se i aprishiet Prɛsidɛnt Bio fɔ chuzin Gbinti fɔ lɔnch di NaCSA infrastructural project fɔ di nɔt. I se di rural tɔŋ we de na Dibia Chiefdom, Port Loko District, ɔlso dɔn prodyus a well-known Sierra Leonean we sav as ɔfishals na gɔvmɛnt. Abeg, go mek yu go rid am. Yɛ? Wi dɔn post am de. Wi si dɛnsɛf, dɛn de Moyamba, bɔt dat de na pati biznɛs. Na pati biznɛs, dɛn de Moyamba. Bɔt dat de na fɔ di one country, one people. It is what it is. There is dis tin we de go ɔn, we a tink se i nɔ ɛlti fɔ wi Sierra Leone entertainment. Nɔ, i nɔ ɛlti. A biliv se wi ɔl kɔmɔt Salon. Wi no se Salon nɔ gɛt ɛlti kɔmpitishɔn. Yu we kɔmɔt Salon, yu no dat. Se wi kɔntri, wi nɔ gɛt ɛlti kɔmpitishɔn. Dat na dis Big Sista ɛn di Housemate. Di Big Sista ɛn di Housemate. Wi de si aw di kɔmpitishɔn de go ɔn. We a de tɔk bɔt kɔmpitishɔn, an unhealthy one we de go ɔn rayt naw. Dɛn wan ya agens dɛn wan ya. I dɔn go te naw, pɔlitiks ɔl dɔn kam insay. Pipul de tɔk ɔl se na dis pati agens dis pati. Na da say de i dɔn rich o. Yu tink se i nɛsisɛri? So dis patikyula wan we de go ɔn naw, a tink sɔmbɔdi nid fɔ stɛp in bikɔs i de go frɔm bad to wɔs. Las wik, AYV, dɛn lɔnch dɛn Housemate Salon ɛn dɛn klem se dɛn hak dɛn. So naw wetin de apin? SLBC we de strim Big Sista Salon, ɔlwez Facebook blɔk dɛn pej. We a min blɔk, nɔto lɛk wisɛf we dɛn go kɔt wi o. Nɔ, di pej, dɛn de tek di pej dɔŋ, totali dɔŋ. It is not called for. Bɔt e, mek a kɔl Usman Tolly. Mek wi yɛri wetin na in sɔmri fɔ di wik. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A, and I really appreciate you for giving me the chance for just comment on a number of issues dɛn. And this will be a summary of some of the things dɛn we pas wi tru di wik. Quickly, I will start with the launching we gɛt sɔntin fɔ du wit dis gɔvmɛnt. One of my interesting observations about this government is that dɛn de yuz launching as a way, as a campaign strategy, if you like. I remember, last, I think it was early this year, we a bin kam na Salon, we dɛn kam wit transmishɔn na wi eria, we dɛn dɔn du ɛvritin. Dɛn se dɛn nɔ go swich da transmishɔn ɔn ɔntil dɛn gɛt di Minister of Energy and Power fɔ kam swich am ɔn. For nearly 2 days, Triple A, wi de slip na dak. Dɛn se dɛn nɔ go swich da transmishɔn ɔn ɔntil di Minister of Energy and Power kam ɔn. A bigin aks misɛf di kwɛstyɔn, way dɛn fɔ wet di Minister of Energy and Power fɔ kam swich transmishɔn ɔn? So wetin dis tɛl wi? I jɔs tɛl wi se dɛn de yuz dɛn tin ya. So we dɛn de tɔk bɔt launching, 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 dɛn jɔs de yuz dɛn tin ya as a kind of campaign strategy. Dɛn fil se wi Salon pipul dɛn, wi stil styupid. Fɔ ɛvri smɔl tin we yu wan du, yu wan lɛ dɛn no se yu de du sɔntin. So di launching, nɔto in na wi kɔnsan, nɔto in wi de luk fɔwad to. Wi wan si implementation na dis kɔntri. A lot of projects, na dis a de ɛksplen to mi brɔda kɔntriman dɛn we a kam, we a de tɔk wit dɛn. Se wi si a lot of launching, bɔt wi nɔ si a lot of implementation. Wi taya wit pɔlisi dɛn. Wi nid implementation. Wi no a lot of projɛkt dɛn dɛn dɔn lɔnch na dis kɔntri. A gi dɛn countless examples. Tɔk bɔt di drone corridor, You talk about the blockchain, you talk about the Lungi Bridge, you talk about so many other things we dɛn dɔn lɔnch na dɛn kɔntri ya, we wi nɔ de si no implementation. So wi taya wit policy statement. So na wan ɔf mi biggest observations dɛn we a wan bring to you this week, Triple A. Di ɔda tin egen we a wan tɔk bɔt is about these commercial bike riders and the police. Two of my most interesting observation this week, Triple A, in terms of the commercial bike rider and the security personnel was that the security personnel themselves, dɛn de involved in commercial bike riding without proper insurance and license. So, consequently, dɛn de undermine law enforcement and compliance. Ɛn we yu wan bring a change, di chenj fɔ stat wit yusɛf. So if di polis dɛn want fɔ bring a change, yu no, fɔ stɔp commercial bike riders dɛn fɔ rayd na di biznɛs central district, a fil se dɛn fɔ stat di chenj with themselves. Ɛn i izi bikɔs wan ɔf di ɔda recommendations we a mek, observation we a mek, sɔri, is that di commercial bike riders dɛn na the biggest single employment sector of the youth na di kɔntri. Ɛn dat na a very well organized group. So, meaning they are very easy to engage. I izi fɔ engage dɛn. But until the process of structuring stat wit di security personnel themselves, dɛn go stil kɔntinyu fɔ fes difficulties. And this is not the first time we dɛn de tray fɔ stɔp di commercial bike riders dɛn fɔ plaw na di central business district. Dɛn dɔn du am bifo, i dɔn fel. Simply because the security personnel themselves, na dɛn de undermine the process. So, to me, a tink se dɛn na di biggest obstacle when you talk in terms of the relationship between the commercial bike riders and that of the police. Dɛn a go muv quickly to Parliament being described as one of the most corrupt institutions in the country. And with the MPs constantly coming on the media, de dispute da claim de. Evidence dɔn sho, survey dɔn sho se Parliament i kɔrɔpt. And recently wi si usay tu parliamentarians dɛn, namely Honorable Indolo Givao, aksɛpt publicly on BBC se Parliament indeed is corrupt. Ɛn di demonstration we Parliament sho fɔ dispute the fact that they are not corrupt, dɛn go to the extent fɔ suspend Tawa as well as Indolo Givao from all committee activities na Parliament. Dis na a demonstration fɔ sho se di parliamentarian dɛn nɔ wan aksɛpt se dɛn kɔrɔpt. And the fact that, Triple A, mi ɛn yu dɔn de tɔk bɔt dis. If yu want fɔ bring a change, yu gɛt fɔ aksɛpt feedback, especially that constructive criticisms. Pipul dɛn de criticize yu so dat yu go chenj yu attitude, yu go chenj di we aw yu de du tins. Bɔt if yu refuse fɔ aksɛpt that constructive criticisms, aw yu go bring a change? So I doubt very much aw Parliament go ebul fɔ bring di chenj we wi Sierra Leoneans dɛn wi de yearn fɔ, if dɛn fel fɔ aksɛpt wi constructive criticisms shown by the perception survey. And the other point again we a wan mention about, again, on the issue of corruption, i jɔs sho wi aw kɔrɔpshɔn de na ɛvri facet of wi economy, every level of wi economy. In the case of EDSA staff dɛn, we dɛn kɔlaboret ɛn wok wit di bank staff as well as large enterprises. Aw ol? Aks yusɛf. A 1 billion leone racket insay 6 mɔnt. Wi de aks dis kwɛstyɔn. 1 billion leones, we sum up to almost $100,000. 6 mɔnt. We na EDSA staf dɛnsɛf sɛf, we dɛn sɔpoz fɔ demonstrate by way of example. Na dɛn yon instityushɔn go ɔn fɔ connive wit culprits, laj kɔmpani dɛn, fɔ rip di kɔnsyuma dɛn. So corruption in the country is not only limited to that political corruption. For example, the bank itself is corrupt. Financial institutions dɛn. In fact, financial institution na one of the biggest corrupt institutions na da kɔntri de. Usay dɛn de siphon most of wi mɔni na da kɔntri de. Remember, Abdul Fatorma, wan tɛm, i wisul blo some of the financial malpractices dɛn we de tek ples insay di financial institution we na di bank. Aw yu go go convert a check to, we na institution check, EDSA check, de convert am to sɔmbɔdi yon nem. Dɛn una shia da mɔni de to unasɛf. Dis dɔn jɔs sho some of the level of corruption we de apin na wi kɔntri. And then finally, bifo a lɛf, a no se a mek a very difficult submission ya, we involve Air Côte d'Ivoire and that of Sierra Leone Civil Aviation Authority. That was a very complex submission we a mek. Bɔt a jɔs want clarify dat, lɛ wi ɔndastand wisɛf. One of my biggest argument was that a nɔ ɔndastand way Sierra Leone Civil Aviation Authority de dismiss ɛvritin we Air Côte d'Ivoire mek. After all, wi ɔl no se COVID-19 dɔn impact wi travel experience. In other words, i dɔn cut down the number of pipul dɛn we de travel na di globe, not only in Sierra Leone here. Everybody know that in terms of cost. Bifo, wi nɔ gɛt fɔ spɛn pan COVID-19 tɛst, both home and abroad, ɔ usay yu de flay frɔm to usay yu de kam. So if ɔl dɛn kɔst ya, dɛn nɔ ad dɛn ɔp, obviously, wi no se sɔm pipul dɛn, dɛn go tink twice bifo dɛn de travel. Yeah, just to conclude now. So clearly, wi no se the impact of COVID-19 dɔn chenj di we aw wi de travel. So a nɔ ɔndastand usay di Sierra Leone Civil Aviation Authority de kɔmɔt fɔ dispute ɛvri claim we Air Côte d'Ivoire mek. Ɛn a no se pipul dɛn de tɔk se, wɛl, I mean, insay di sub-region, wi gɛt fɔ sɔpɔt wisɛf in terms of the difficult and trying times, so that Air Côte d'Ivoire nɔ go grɔnd dɛn plen. Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt, yu no, nɔbɔdi nɔ go lɛk fɔ kɔntinyu fɔ operate ɔ fɔ kɔntinyu biznɛs we yu nɔ de mek prɔfit, yu de mek a lɔs. Yeah, nɔbɔdi nɔ go lɛk fɔ du dat. A tink se na di wok of the Sierra Leone Civil Aviation Authority fɔ engage mɔ wit Air Côte d'Ivoire. Dɛn gɛt fɔ engage dɛn, rayt? Bikɔs nɔbɔdi nɔ go lɛk fɔ kɔntinyu fɔ du biznɛs we yu nɔ de mek prɔfit. Considering wetin Carol se in terms of social responsibility. Yu no, i tɔk se the first priority of a business na economic argument, we na prɔfit. Bikɔs na onli wɛn yu ebul mek prɔfit, yu de kɔnsida di ɔda argument dɛn. in terms of legal issues, in terms of ethical issues, in terms of philanthropist, yeah? Yu go only ebul kɛri awt those other functions if yu de mek prɔfit. Bɔt if yu nɔ de mek prɔfit, yu nɔ go ebul kɔntinyu fɔ ɛgzist in biznɛs. So therefore, mi yon recommendation is to the Sierra Leone Civil Authority, lɛ dɛn engage at this point in time, not only Air Côte d'Ivoire, bɔt lɛ dɛn kɔntinyu fɔ engage wit ɔda airlines dɛn, fɔ mek shɔ se dɛn kɔntinyu fɔ flay na wi kɔntri, because competition is better. Healthy competition is better. Yeah? Especially for the passengers dɛn. Yeah? So na dat nɔmɔ a wan bring na di tebul. Thank you very much, Triple A, and thanks to everybody. And I hope se una ɔl go gɛt a lovely Sunday. Thank you. Bifo yu go kwik, Osman Tolly, bikɔs dis wik, dɛn se, a nɔ no if a go rili kam wit dan de nɛks wik, bɔt dis wik, di IG, i se wi de tɔk bad bɔt di polis tumɔs. I se na smɔl pipul dɛn de de nɔmɔ we na bad apul dɛn. I se, bɔt di majɔriti ɔf polis, dɛn kɔrɛkt. Wetin yu gɛt fɔ se bɔt dat? Interesting, interesting, Triple A. There is no doubt that the police na one of the most corrupt institutions in this country. We all know that. Wi dɔn si countless examples usay dɛn de yuz di polis fɔ, yu no, in terms of corruption na dis kɔntri, Triple A. Ɛn wi dɔn si di perception report we kɔmɔt frɔm di pɔblik insɛf. Di perception report na a ripɔt we kɔmɔt frɔm di pɔblik. Wetin di pɔblik dɛn tink bɔt di polis? Yeah? So dɛn mek am quite clearly, the police has been the most corrupt institution in the country. Dat na a klia ɛgzampul naw. Yu no, wi dɔn si usay, fɔ ɛgzampul, ivin dis na kɔrɔpshɔn. Usay, yu no, yu de brayb, a min, lɔ se di kɔmashal bayk rayda dɛn. A jɔs dɔn mek an ɛgzampul naw, ya. Yu no, dɛn de go to di ɛkstɛnt dɛn de rayd bayk dɛn na strit witawt inshɔrans, witawt laysens. Yu no, dat egen anɔda ɛgzampul. Wi dɔn si di drayva dɛn, yu no, dɛn de engej wit di polis dɛn. Yu no, wi gɛt so many examples. A nɔ no, i jɔs wan mek instityushɔn. Dis na di prɔblɛm we wi gɛt, Triple A. Dɛn instityushɔn ya, ɔntil dɛn aksɛpt, yu no, dɛn nɔ go ebul bring a change to themselves if sɔm ɔf di akyuzeshɔn ya we dɛn de mek to dɛn, dɛn aksɛpt dɛn. Dɛn dɔn akyuz Palimɛnt as a corrupt institution. Dɛn rifyuz fɔ aksɛpt. Yu no, kɔnstantli dɛn kam na di midia, de tray fɔ difɛnd dɛnsɛf. Yu no, naw di polis bak se, yu no, dɛn nɔ kɔrɔpt. Yeah, I mean, only few of them. Wi gɛt countless examples, yu no, and the fact that we all know se, not only for this government, previous gɔvmɛnt dɛn, yu no, wi no se di polis, dɛn only de sɔpɔt di gɔvmɛnt of the day. That again itself, if you think about it, na kɔrɔpshɔn. Bikɔs wi no se di polis sɔpoz fɔ bi indipɛndɛnt. Dɛn sɔpoz fɔ bi indipɛndɛnt. I fɔ bi a credible institution. But they are not. Yu no, dɛn jɔs de fɔ sɔpɔt di gɔvmɛnt of the day. Wetin di gɔvmɛnt of the day want dɛn fɔ du, na in dɛn de du. So egen, Triple A, ɔntil dɛn instityushɔn ya lan fɔ bi indipɛndɛnt, lan fɔ bi credible, lan fɔ aksɛpt dɛn mistek dɛn, it's very difficult fɔ push di kɔntri go bifo. Yeah? Ɛn di bigɛst tin we wi gɛt na dis kɔntri, dɛn instityushɔn dɛn, ɔntil wi gɛt credible instityushɔn dɛn na dis kɔntri, i go fɔ lɛ wi gɛt di chenj wi want na dis kɔntri ya. Bikɔs na instityushɔn dɛn, na dɛn de mek di ikɔnɔmi go bifo. Yeah? So a go stɔp ya. Lɛ a gi chans to ɔda panɛlist dɛn. Thank you very much, Triple A. Thank you very much, Osman Tolly. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Thank you. Yeah. Di ɔda tin ya, a tɔk bɔt dis lɔnchin. We a se if yu lisin fayn, di lɔnchin wan fil lɛk se na kampen. Wɛl, Osman Tolly bak dɔn de si am te i de Salon. Ɛn di IG yon, mi ɛn yu gɛt fɔ gɛt wan-ɔn-wan tɔk. Dis na we i dɔn bigin so. Bɔt mek wi kɔl to dɔkta, mek i kam gi wi in sɔmari fɔ di wik. Yɛs, Dɔkta Isatu Kake-Jalloh, yu gɛt di platfɔm, ma. Hi, good evening, everyone. I hope everybody do well. Happy weekend, and then we hope for a better week coming up. Ɛn ɔlso, a want fɔ se, yu no, pipul dɛn na wi kɔntri, Sierra Leone, una kɔntinyu fɔ de adhere. Ɛn ɔlso, wi fellow Sierra Leoneans dɛn we de liv across the world, yu no, ɛvribɔdi kɔntinyu fɔ adhere as wi dɔn de si as sɔm ɔf wi brothers and sisters dɛn we de lɛf fɔ go fɔ vacation, dɛn kin tɔn pɔzitiv, yu no, wit COVID. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt se di incubation period fɔ COVID-19 na 2 to 14 days. So, yu no, sɔmtɛm we dɛn de tɔk bɔt da 72-hour window de, yu no, there's a possibility se yu dɔn kɔm in kɔntakt wit sɔmbɔdi, yu no, dat 48 hours, ɛn dɛn yu bigin de manifest symptoms, bikɔs wi ɔl gɛt difrɛn immune system dɛn. Sɔm pipul dɛn kin go ahead ɛn dɛn de prisɛnt wit symptoms dɛn at a very early stage, while sɔm pipul dɛn nɔ de prisɛnt wit symptoms dɛn at ɔl, bɔt dɛn actually de kɛri ɛn de transmit di virus to ɔda pipul dɛn. So, yu no, definitely that mask wearing, hand washing, social distancing, disinfecting areas, na sɔntin we wi fɔ de constantly du. No se wi de na di COVID-19 era. Wi de op se, yu no, we vaccine kam, i go bi a vaccine we effective fɔ pipul dɛn. Fɔ lɛ ɛvribɔdi go bak to a normal life. Ɛn di wan dɛn we dɔn lɔs dɛn layf, wi rili de pre that may their soul rest in peace. So di wan dɛn we rayt naw we de dil wit COVID-19, wi de pre dat dɛn gɛt healed frɔm COVID-19, dɛn bil immunity, we go bi se na sɔntin we go bɛnifit dɛn, yu no, I mean, meaning like wi go avɔyd fɔ transmit di virus, yu no, in that way. So vaccine, nɔto ɛvribɔdi fil se vaccine is necessary, bɔt mi na a pɔsin we biliv in vaccination, bikɔs if yu nɔ du vaccine, yu nɔ de gɛt ɛnitin out of it. So yu we tek a vaccine ɛn di wan we nɔ tek a vaccine, na tu difrɛn tin we a dɔn mɛnshɔn am bifo. So di siknɛs, yu no, lɛ wi jɔs tek di flu, fɔ ɛgzampul. Di pɔsin we tek a flu vaccine, yu no, ɛnd ɔp fɔ gɛt di flu, let's say, bikɔs i nɔto 100%, vaccines are not 100%. Yu no, da pɔsin de in illness, yu no, i gɛt milder symptom compared to di pɔsin we nɔ tek di vaccine. So yɛs, dis vaccine gɛt fɔ bikɔm, there's gonna be a lot of question mark as to, yu no, wɛda, yu no, a fɔ tek dis vaccine ɔ nɔt, wetin i go du to mi ɔ nɔt. Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt, dɛn de go tru difrɛn stages, rayt? Dɛn stat wit a very small group, we na di phase 1 clinical trial, dɛn dɛn inkris dan de ɛn dɔkyumɛnt, ɔ dɛn du di observation based on di pipul dɛn symptoms dɛn, yu no, we kam to di vaccine, yu no, so, ɛn dɛn dɛn de kɔntinyu ɛn ad mɔ voluntary pipul dɛn we go wilin fɔ go tru di clinical trial stage 2 ɔ phase 2, which wi dɔn finish. Naw wi de in di phase 3 clinical trial, we bi se, as wi bin dɔn diskɔs naw, as dan de de dɔn, di recommendation fɔ di vaccine ɛn di side effects, di dosing, yu no, we dɛn dɔn tek frɔm stage 2, ɛn lɛ pipul dɛn ɔndastand se we yu tek di vaccine, na dɛn tin ya go de apin to yu. Ɛn dɛn while pipul dɛn de gɛt am, we de lid to, we de actually tek wi to di stage 4 ɔ di phase 4 of clinical trial, nɔ min se pipul dɛn nɔ go yuz am. Dɛn go yuz am. Di onli tin dɛn go de dɔkyumɛnt fɔ adverse drug events, meaning if dɛn fɛn awt se dis medication, yu no, i dɔn de kɔz so mɔch prɔblɛm, dɛn de put awt di black box warning we de tɛl yu se if yu tek dis drɔg, yu no, na dis ɛn dis na in i go du to yu. And in many cases, those drugs, dɛn de rimuv dɛn, ɔ di vaccine, dɛn de rimuv dɛn frɔm di makit. Wɛl, sɔm kɔntri dɛn kin stil go ɛn yuz am, rayt? Bɔt dɛn di warning dɛn are clear. Ɛn na di sem tin wit dat hydroxychloroquine, we pipul dɛn se, wɛl, way mek wi bin de tek am bifo? I nɔ bin de gi wi no prɔblɛm, yu no. Bɔt naw, yɛs, di tɛm we dɛn bin put am awt, dɛn nɔ bin du di stɔdi fully fɔ ɔndastand exactly wetin na sɔm ɔf di ɔda complications dɛn ɔ wetin na sɔm ɔf di contraindications dɛn we pipul dɛn de fes we i kam to either medication or vaccination. Bɔt wi de op fɔ di bɛst se we dis vaccine kam, i go bɛnifit di ol wɔl. Bikɔs COVID-19, wi no na wan ia na in de kam so, wi de pan dis. So wi rili de op se, yu no, we di nɛks ia stat, i go bi a difrɛn lif we wi go kam si aw wi go gɛt wi layf dɛn bak togɛda. Bɔt meanwhile, lɛ wi ɔl adhere, lɛ wi tray fɔ du di tin dɛn we wi nid fɔ du, fɔ kip wisɛf sef, fɔ kip wi famili sef, fɔ kip wi kɔmyuniti sef, ɛn kip Sierra Leone sef. Ɛn wherever wi de liv, lɛ wi tray fɔ kip da eria de sef ɛn no se wi want fɔ si ɛvribɔdi at the end of COVID-19. And that take me to Di ACC, yu no, we dɛn put awt a stetmɛnt se dɛn stil gɛt fɔ du fala ɔp. Wi rili de op se dɛn du fala ɔp, bikɔs doing follow up, wi nid am. Yu no, ɔl dɛn tin dɛn we dɔn apin, we dɔn sɔfes na di ia. Wi nɔ jɔs want nɔmɔ lɛ i bi a tɔk. Tɔk we bi se, o, wi de du dis, wi de du dis. Yu no, wi rili de kɔnt ɔn ACC fɔ lɛ dɛn du dɛn wok. Yɛs, dɛn bin dɔn tray fɔ bi, yu no, fam in the beginning, fɔ bi vɛri strɔng in aw dɛn wan fɛt kɔrɔpshɔn, bɔt sɔm rodblɔk dɛn bin de we stɔp dɛn from doing their job. Bɔt as a de ɔlwez se, if yu no se yu de du yu jɔb, sɔmbɔdi de privɛnt yu frɔm doing yu jɔb, ɛn yu no se nɔto di rayt wan, na fɔ tɛl da pɔsin de se, wɛl, mi, bikɔs a biliv in Sierra Leone, bikɔs a want lɛ Sierra Leone go fɔwad, a nɔ fil se dis jɔb na fɔ mi, bikɔs a nɔ go kɔndon kɔrɔpshɔn na mi kɔntri. Dat na fɔ sɔmbɔdi we rili patriɔtik, sɔmbɔdi we rili kia bɔt di kɔntri, sɔmbɔdi we rili want fɔ lɛ Salon go bifo. Rayt? So that comes to the parliamentarians dɛn we nɔ wan aksɛpt di fakt se dɛn kɔrɔpt, because the truth is they corrupt. Na dɛn fɔ mek lɔ dɛn na di kɔntri we go bɛnifit the people of Sierra Leone. Yet, dɛn onli de mek lɔ dɛn we sut dɛn. Yu no, minin dɛn go aks fɔ mɔni, dɛn gɛt am. Dɛn go put tin dɛn in ples we go bi se dɛn go de gi dɛn. This is really not right, and it doesn't make sense to me. Yu de ivin go tɔk bɔt wardrobe allowance. Oh my God. That's the only place that you see those kind of things. Ɛn we kɔrɔpshɔn, we i embedded in the system. Yu de aks fɔ wardrobe allowance, yu de aks fɔ fyuɛl mɔni, yu de aks fɔ yu. That is really wrong to humanity. That's not my point. My point always go point at aw tin dɛn de lid to making other people suffer in Sierra Leone. Yu de tek ɔl dɛn mɔni dɛn de, dɛn fɔ de gi mɔni fɔ klos, dɛn gi mɔni fɔ gas. We bi se we de go wok na so, yu no, dɛn pe yu salari, that's it. You are responsible for your own work. You know, you are responsible for your transportation. Ɛn sɔm aplikeshɔn dɛn de sɛf, dɛn de aks yu, do you have a means of transportation to go to work? Go ahead and answer no. You're probably not gonna get that job. You have to say yes because they want you to be at work on time. They don't want you to make excuses. So Sierra Leone parliamentarians dɛn, una nɔ wan aksɛpt yet wetin dɛn du in that light. Dɛn disayd fɔ sɔspɛnd tu of the patriotic ones dɛn we wi dɔn si so far, bikɔs dɛn nɔ fil se dɛn want lɛ dɛn ɛkspoz dɛn. Bɔt, yu no, di onli tin we, yu no, a want se, just like, I believe you mentioned this during the week, Ibrahim Tawa, he was right. He said, "You know what? A nɔ want." Givao, you know, the honorable, I think i gɛt tu ɔpsɛt. Yu no, fɔ mi, if, yu no, jɔs lɛk wetin Tawa du, lɛ insɛf du di sem tin. Yu no wat? Tek am. Ɛn a nɔ bin fil se i fɔ bigin de swɛ Salon, se kalamiti go fɔdɔm pan Salon. I think that's wrong. Because truthfully, we don't want to wish the worst for our country. We want to pray that things get better in Sierra Leone. A tink da say de, i nɔ tek in stetmɛnt dɛn wɛl, ɔ i nɔ put in stetmɛnt dɛn wɛl out there. Fɔ mi, yu de ɔlrɛdi, yu no, yu de gɔvan ɔ yu de kia fɔ yu kɔnstityuɛnsi, dɛn tek yu away from a specific committee. Fine, keep it. Keep it, because I don't need things like that in my life. If you're really true and patriotic, na dat yu gɛt fɔ fokɔs ɔn ɛn se, you know what, a nɔ kia. Yu kin kip am. Bikɔs you know what, a nɔ wan miks pan di sem dɔti tin dɛn we una de du. You know, and it's a shame for that wi Speaker of the House, Chernor Bundu. Yu no, if yu si am sɛf, just the look of it, I'm sorry, just the look of it, yu go no se, yu no, i nɔ want lɛ pipul dɛn no ɛgzaktli wetin de go ɔn na da palimɛnt de. And it's a shame to the opposition party dɛn we dɛn de de ɛn dɛn de si rɔng, dɛn nɔ de tɔk. Yu no, dɛn i tɔk bɔt di APC, I think the leader, I believe his name, Chermo, yu no, de se, "Oh, oke, di onli tin we wi fɔ du, yu fɔ tek di honorable title frɔm dɛm." Huh? You couldn't say no. We cannot just suspend them. We have to make sure there's evidence to back what we are doing. Then we go to KKY. So in se dat, in se, "O, wi ɔlrɛdi fɛn dɛn gilti. Yu no, so dat min, yu no, wi dɔn ɔlrɛdi se dɛn gilti witawt no ɛvidɛns." So fayn, na de nɔmɔ yu stɔp. What else did you object? Yu si, a jɔs fil se we pipul dɛn go insay di palimɛnt, it seems like dɛn de fɔgɛt se dɛn liv na di dayaspora. Dɛn de fɔgɛt se bifo, na dɛn bin de advoket se wi fɔ gɛt tin dɛn turn around. He barely talks, and his one time, his statement about, "Wɛl, if una bin wan tɔk, una fɔ dɔn apɔynt mi." Maybe it wasn't your time. Your time will come. You continue to do good so people can see the change that you are making. Trust me, the next time you put your name on the ballot, fɔ se yu wan rɔn fɔ prɛsidɛnt, di kɔntri go vot yu in. We dɛn no se yu de stand ɔp, yu de stand ɔp to tin dɛn we rɔng fɔ di kɔntri. Yu de kɔntinyu fɔ fiks tin dɛn, bring your own expertise. Bɔt nɔ, yu nɔ go du am bikɔs yu fil se dɛn nɔ bin ilɛkt yu. I think that's wrong. And that's where it's a problem. Bikɔs Sierra Leoneans dɛm, wi nid fɔ wok togɛda in ɔda fɔ lɛ wi bil wi neshɔn. Whatever good thing yu gɛt in yu, we yu fil se i go mek a difrɛns na Sierra Leone, yuz am. Yuz am, lɛ yu put it there. So that we all work collectively and lɛ wi nɔ bikɔm selfish. Because I feel like some of them, you know, the politicians in that country are just selfish. And I think dat mek di kɔntri is very difficult to go forward. We understand there has been a lot of problem. There has been corruption for years. Bɔt yu nɔ go jɔs se bikɔs prɔblɛm de, yu nɔ go tɔch am. If you don't touch something, you don't gain anything from it. It's just like we sɔmbɔdi sik. I kam, i se, "You know what? A nɔ want una trit mi." So if dɛn nɔ trit yu, aw yu no se yu blɔd prɛshɔ de kɔntrol? You have to do something to gain something. So dat na mi yon stetmɛnt we kam to wi pɔlitishan dɛm ɛn di fɛlo Sierra Leoneans dɛm. Lɛ wi wok togɛda. Lɛ wi chenj Salon. Yu no, di yɔŋ wan dɛm we dɛn dɔn bigin de gɛt rid ɔf na di palimɛnt rayt naw, bikɔs dɛn no se dat na di yɔŋ wan dɛm, bikɔs dɛn no se dɛn de se di trut. A tink na dat dɛn wi gɛt fɔ stand agens, ɛn wi de op se ɔl di yɔŋ wan dɛm, lɛ dɛn stand ɔp. A no dat na bin fo pipul dɛn tray fɔ, yu no, sɔspɛnd. It's just a shame on the entire team, you know, or the entire parliamentarians dɛm we fil se dɛn should have said yea, yu no, bikɔs dat na dɛn we ɔf votin. Yu no, dɛn wi go to di polis pipul dɛm. Una kɔrɔpt, bɔt wi rili de op se una go chenj una wez dɛm. As una de kam na di pɔblik sɛktɔ, una go bi profɛshɔnal in aw una de andul tins, ɛn una lɛf fɔ de aras di ɔkada man dɛm, di drayva dɛm, ɛn ɔda pipul dɛm bikɔs una wan lɛ dɛn kɔrɔpt. Bikɔs yu de go trɛtin pipul dɛm, "Wɛl, if yu nɔ gi mi dis, dat min, yu no, a tink a go jɔs ol yu, yu go lɔs ɛvribɔdi." That's wrong. Pure criminal. Yu no, a wan lɛ dɛn yuz dɛn tɛm fɔ lɛ dɛn rili du trenin. Ɛn ɔlso egen, wi dɔn tɔk. Wetin na di besik ɛdyukeshɔn we dɛn de gɛt? Yu no, at least a minimum of a high school or secondary school, yu no, we na di WASSCE rizɔlt ɔ O level at the time, dɛn fɔ gɛt dat de. Fɔ lɛ dɛn de na di polis akademi. Bikɔs ɔl di ɔda tin dɛm, dɛn go lan am, we na di psychological aspect, we na di professionalism, na di respect, building trust in your community and engaging people and letting people understand yu rol na fɔ protɛkt life and property instead of taking property from them. You know, take the money from them. We bi se di pɔsin nɔ go gen ɛnitin, rather will they gain, yu no, du ɛnitin wit dɛn mɔni. Instead, yu wan go put dɛm na tayt ples bikɔs dɛn tɔk. So yu nɔ fɔ tɔk na Salon, yu nɔ fɔ tɔk, no freedom of speech. Yeah? O, bikɔs yu wɛr yunifɔm, mi, a nɔ wɛr yunifɔm. So, yu no, a tɔk wan tin we nɔ go yu we, yu se, "You know what? A de arɛst yu." Ɛn dɛn we yu arɛst, yu nɔ ivin tɛl yu bɔs. Yu de tɔk na nashɔnal TV se, "A nɔ ivin wan lɛ di IG no." What? That doesn't make sense. Seriously, unfortunately, di pɔsin we go, yu no, it's sad. Ɛn fɔ se bikɔs di pɔsin na a polis ɔfisa, i gɛt ɔda jɔb. Wɛl, if i de na dɛn kɔntrakt, dɛn i nɔ fɔ gɛt ɔda jɔb, then that's a different story. Bɔt if yu nɔ de na dɛn kɔntrakt, everybody is entitled to a second job. You know? In America, we know that. Many of us do it. We have a full-time job and a part-time job. Because you know what? Maybe di mɔni we yu de mek, i nɔ inɔf fɔ yu. Ɔ maybe yu de du di ɔda jɔb bikɔs yu lɛk am. Right? So many people do that. So lɛ dɛn nɔ tek advantej pan di ɔda pɔsin. Ɛn lɛk a bin se, da polis ɔfisa we dɛn bin arɛst, mi nɔ tek am as anɔda polis ɔfisa we go du, you know, a part-time job ɔ go moonlight, right, fɔ gɛt a little bit of money. A tek am se in na a civilian. So that could have been a civilian. You know, it's just not right. The justice system needs to be strengthened fɔ ensure se dɛn tin de so, lɛ dɛn nɔ de apin na wi kɔntri. Ɛn na in mek, you know, wi kɔnstityushɔn, wi dɔn de kampen naw, so wi dɔn de tɔk. Ɛn wi want lɛ pipul no se wi stil de go ɔn fɔ dis kampen. Lɛ wi put hands together and tray fɔ si aw wi go chenj di kɔnstityushɔn na Salone, we i go bɛnifit ɛvribɔdi, not just the elite or not just those that want think that they are in power. Na di sitizin dɛn fɔ bɛnifit we i kam to di kɔnstityushɔn na di kɔntri. So wi rili de aks ɛvribɔdi, lɛ wi no se dis stil de go ɔn. Ɛn, yu no, wi dɔn gɛt wi brɔda naw, Fatoma, i dɔn kam several times, ɛn lɛ wi no se wi dɔn du prior donations, ɛn wi stil wan kɔntinyu fɔ wok ɔn aw wi go ebul wok ɔn di kɔnstityushɔn na Salone. Yu no, wi rili de op fɔ di bɛst fɔ Sierra Leone, ɛn wi de op se we i kam to Air Côte d'Ivoire ɛn Sierra Leone, dɛn go kam to di tebul ɛn nigoshiyet to di pɔynt se nɔto Côte d'Ivoire nɔmɔ de lɔs. At the same time, wi taksis dɛn, di landing fee we bi se i skyrocketing, dɛn go put am dɔŋ so dat ɛvribɔdi go bɛnifit frɔm am na di kɔntri. Because you know what? Exactly many people said during that program day, if the air ticket or the landing is cheaper, trust me, many people will go to Sierra Leone maybe two to three times a year, or even four. Bɔt yu, wan, yu de wɔri bɔt di distans. Tu, yu de wɔri bɔt se di mɔni we yu spɛn fɔ bay tikɛt is too expensive. Yu no, ɛn dɛn we yu go, dɛn de fɔgɛt se yu gɛt fɔ spɛn mɔni. Yu no, bikɔs tin dɛn de we wi want na Salone we wi nɔ de gɛt, wi gɛt fɔ bay. Yu no, yu nɔ gɛt layt. Yu no, data, intanɛt data na prɔblɛm. Wata na prɔblɛm. So, yu no, ɔl dɛn tin dɛn de rili de mek so many pipul dɛn nɔ wan go na Salone. Bɔt, yu no, if yu rili lɛf Salone, yu de go. Ivin do i ɛkspɛnsiv, yu de fɛn se we yu dɔn go, yu go spɛn ɔl di mɔni, dɛn yu kam bak, yu kam wok all over again and try to build up. Usay yu tek di mɔni ɛn go? You know, that shouldn't be the case. Yu no, aw yu de go transit na Lungi, ɛn dɛn we yu de go na Conakry, yu no, nɛks, dɛn yon tikɛt chipa dan wi yon tikɛt. It just doesn't make sense. So many tin dɛn, dɛn nɔ jɔs fɔ de bigin de go ɛn taks di pipul dɛn we de travul na di kɔntri, because all I see they are doing, they're taxing those that are traveling to Sierra Leone or in and out of Sierra Leone. That's what they are doing. And you know what? Usay di tin dɛn de go? Wetin yu de rili du wit di mɔni? Yu no, wetin yu dɔn impruv? Yu no, ɛn coming out and saying yu de launch dis, yu de commission dis. Saying the things is good, but we want to see things happening. Wi rili want fɔ si wetin dɔn apin within the last 2.5 years. Yu no, wi want fɔ de si dat because I think we are at that stage now. Yu no, yu dɔn du yu assessment, yu dɔn du yu planning, yu fɔ de implimɛnt naw. Dɛn lɛ wi evaluate it next year before 2023. Yu no, na dat wi rili de op fɔ. Ɛn wi op se ɛvribɔdi lisin ɛn fɔ bigin de jɔs put pipul dɛn pan dɔbul rol. Wan we na Ministry of Health wan bi a chiaman fɔ sɔntin we nɔto de i bilɔng. Instead of working on the healthcare system to strengthen the healthcare system and putting measures in place, we bi se ɛvribɔdi go bɛnifit na di kɔntri, bikɔs since COVID-19, I don't know about others. For me, the Ministry of Health and Sanitation, Dr. Wurie, I haven't seen him much. Really, I haven't. And I don't understand why. Right? So wi de op se i ɔndastand se i gɛt a rol we i fɔ ple na di health sector. Na de i bilɔng, na de i fɔ go. And then we go to the MCC CEO, Sean Johannes, a tink a fɔgɛt in las nem. I bin de de, dɛn tɛl wi se di wata biznɛs dɛn dɔn impruv. Wi de op se wi go na bɔn so. Lɛk di wata ɛn di layt we dɛn se dɛn dɔn impruv, dɛn i si fɔ insɛf. Ɛn wi de op se dɛn tek am across the country. Ɛn lɛ wi rili si wetin de go ɔn na da kɔntri de, se, you know what, it's not right in Sierra Leone. We really need to focus on helping this country if dɛn wan ɛp wi. Lɛ dɛnsɛf go na di kɔmyuniti dɛn, dɛn tray fɔ ɛp, bikɔs if di gɔvmɛnt nɔ de du di wok, yu go within the community and you do the work, you know. And then the last thing here, you know, before I talk about wi donation dɛn, Big Sister Housemate Salone, a nɔ no way dɛn fɔ de fɛt. It's just unfortunate because I don't know how ɛvribɔdi gɛt fɔ tek dis. But here in America, dɛn kin gɛt multiple reality shows dɛn we de go ɔn, rayt? Bɔt dɛn nɔ de atak each other. Yu no, dɛn de du am, yu no, if yu fil se dis na di wan we yu lɛk, na dat yu de wach. Yu no, wi gɛt difrɛn reality shows dɛn we de go ɔn. Ɛvribɔdi gɛt in yon test as to wetin dɛn want. But the only thing here, I think the concept na di sem. Na de di prɔblɛm de. If di kɔnsɛpt na di sem, mebi dɛn nid fɔ jɔs chenj di tɛm. Ɛn to fɛn ɔt se Salone, wetin dɛn de du, we dɛn de du dɛn reality show na 24 hours a day. Oh my God, who have time to watch TV for 24 hours a day? I think they just need to work it better. Like, put it out there on a weekly basis as to aw yu want put yu reality show. If yu put am, let's say yu want kam Monday or Tuesday, or maybe twice a week. But every day, 24 hours a day, I have to say it's just too much. Yu no, mebi na in mek dɛn de gɛt conflict. Ɛn a nɔ fil se i fɔ bi ɛni political bikɔs na biznɛs. Everybody want to make money. Yeah, everybody want to make money. Ɛn dɛn wi de op se dɛn tray fɔ ɔndastand dat se di sem we Big Sister want mek mɔni, na di sem we Housemate want mek mɔni. And you know what? In every other country, not just, you know, I'm not talking about Sierra Leone, I'm talking about overseas here, there are multiple reality shows. For me, sometimes I de ivin rikɔd di ɔda wan bikɔs a no se a nɔ de ebul wach di ɔda, a de rikɔd am, put am na di DVR. And then I watch am later at my own time. So it's just sad they're fighting. They shouldn't be fighting. You know, lɛ wi tray fɔ yunayt. Sierra Leoneans, lɛ wi tray fɔ yunayt. And the last note here is, we did a campaign yesterday. You know, many of una have been watching na di Facebook we Triple A stream live, we gɛt fɔ du wit Baby May or Mary Sesay, we sustain a spinal cord injury. And currently, wi de tray fɔ rez fɔnd. Wi dɔn de mɛnshɔn dis since the end of September. You know, so many pipul dɛn dɔn donate. Wi rili want fɔ tɛl ɛvribɔdi we dɔn donate, tɛnki. Ɛn wi de wok in partnership naw with the Girls Empowerment Network na Sierra Leone. We na lɛk NGO dɛn we de dil wit, you know, gɔl dɛn, you know, na di kɔntri, ɛn dɛn dɛn kam fɛn ɔt bɔt dis yɔŋ pikin frɔm we i sustain di injury na February. Dɛn fɛn ɔt bɔt it in June, and she's been going through this pain up till now. I stil nɔ du surgery until yesterday, you know, we dɛn dɔn go si lɛk a neurologist, you know, we go dil wit di spine ɛn naw tray fɔ gɛt, you know, invoice as to ɔmɔs i go kɔst, you know, if yu go na Ghana ɔ yu go na India fɔ go du di surgery. So wi de rili aks ɔl Sierra Leoneans dɛn fɔ lɛ dɛn jɔyn wi in raising this money, you know, within and outside of Sierra Leone. You know, rayt naw, wi we de na di diaspora, wi dɔn bigin wi yon, and I'm sure many pipul dɛn go bigin bak fɔ kɔntribyut na Salone, you know, afta da launching yesterday. You know, Mr. Matthew, we de, you know, di director fɔ da Girls Empowerment Network, dɔn de kɔntakt mi ɛn Triple A. Wi dɔn de kɔmyuniket, ɛn wi dɔn sɛn sɔm mɔni, which, you know, yu go yɛri if yu lisin to it, fɔ lɛ dɛn go du da evaluation de. Dɛn dɔn du sɔm scanning. I think by Monday, dɛn go gɛt di final report, bikɔs Mr. Matthew reach out today that they will get the report for the MRI or the CT scan, depending on wetin di physician bin ɔda fɔ lɛ dɛn du yesterday. So wi rili de aks ɛvribɔdi, bikɔs fɔ du a surgical intervention of the spine, nɔto jɔs da surgery de di pikin nid. You know, di pikin go nid a recovery process we go bi a prolonged one. Meaning, you know, i de at risk for many different things dɛn. Ɛn wetin apin, you know, wi de op se, you know, di pikin go tru di surgery, everything comes back wɛl, bikɔs nɔto di pen nɔmɔ i de go tru. Mebi i nɔ jɔs ebul fɔ verbalize exactly wetin rɔng wit am. You're dealing with a 4-year-old, 4.5-year-old that's supposed to be playing around, focusing on how she can learn things, colors, shapes, and different things. But yet, she's dealing with pain. You know, and that pain is not the only thing. She have abnormal posture, she have abnormal walking. And then at the same time, if wi nɔ du ɛnitin, wetin gɛt fɔ bigin de apin, i de bigin fes complications dɛm. Bikɔs wi no se wi spinal cord, i de transmit di messages dɛm to wi brain and other parts of wi bɔdi dɛm. So then you're talking about, you know, an injury we go bigin de afɛkt yu bowel function. I de afɛkt yu bladder function. And then it can lead to not just, you know, weakness, but also paralysis. So wi rili de aks, wi de beg, ɛn wi want fɔ ɔl wi fellow Sierra Leoneans dɛm, lɛ wi jɔyn an naw. So no matter how small your donation is, it will make a difference. Reach out to us, you know, via Sierra Network, email, di nɔmba dɛm we wi de sheb naw. So, ɛn di wan dɛm we de na di WhatsApp group ɔlrɛdi dɔn de donate. Wi rili want lɛ ɛvribɔdi jɔyn wi. Yu no, wi gɛt ɔda projɛkt dɛm we wi gɛt coming up. Yu no, di skul wan wi dɔn mɛnshɔn am, ɛn dat de go bigin very soon. Pipul dɛm dɔn donate, and then, you know, whatever it is that you can, please help us. Help us, you know, make a change in Sierra Leone. Help us change how tin dɛm luk fɔ di kɔntri, so wi go mek Salone a better place. Unfortunately, I was going to get a question today out bikɔs a bin dɔn prɔmis se mi hashtag dɛm we a de tɔk bɔt. A want lɛ a pose a question, like three questions. Anybody who gets it right, there's gifts going on that I'll give, but I think because I don spend so much time talking, Triple A, I will leave that for next week. So those of you that have been taking notes on the hashtag, go study, because there's gonna be questions. There's gonna be three questions. If you have 100%, you get three different gifts. If you have 80, then you're gonna get two, and then, you know, it's gonna be a first and second place. Now, that's all I get for today. Hashtag Salone Strong. Thank you very much. So mi miks pan di kwɛstyɔn. Wetin? Yu miks it. A miks? Way yu wan go? Way yu wan jɔyn? We bi se yu, na yu gɛt fɔ kɔndɔkt, na yu fɔ bi di prɔktɔ. Nɔ, a jɔs de aks. Nɔ, a jɔs wan aks if a miks. Pipul, yu nɔ gɛt fɔ miks it. O, oke. If a miks yu, yu de gɛt 100. Na in mek a nɔ miks yu de. Oke. Wɛl, yu no, ɛnibɔdi we, a de opin misɛf to savis. If yu wan tek pat, kam du studies to mi. Hey. Wɛl, yu dɔn si. Yu dɔn se na nɛks wik. That's cheating. Wetin na cheating? Yu se na nɛks wik. Wɛl, a se na corruption. Na ya na Salone. Yeah, bɔt a mek a se wi nɔ du dat. Wi de dil wit di Sierra Network charity, yu no, ɔ Sierra Network family. Wi nɔ de kɔrɔpt naw, so ɛvribɔdi de stɔdi. So I'm telling them now. So study is gonna be our question about all the hashtags dɛm we a dɔn tɔk bɔt. Yu no, frɔm we a bigin de se hashtag, yu no, ɛn wetin na di favorite wan ɛn di wan dɛm we wi dɔn de yuz di most. So lɛ dɛn bigin stɔdi. It's like I already give a blueprint. Exactly. Ɛn yu we de strain fɔ mi, kam to mi nɔmɔ, kam stɔdi to mi. Wans yu kam smɔl tin, na Salone. Na kɔrɔpshɔn dat de. Na kɔrɔpshɔn. All right, thank you very much, Doctor Isatou. Yeah, hashtag say no to corruption in Sierra Leone. Hey, wɛl, dis na fɔ mi. No, it's just like I'm saying it because Oke, a fil se na fɔ mi we de kɔl fɔ klas. Lɛk dɛn ticha dɛn we de tek ɛkstra klas. Oke, Triple A gɛt lɛsin. Oke, good. All right, thank you very much, Doctor. No problem. Everybody stay safe and be well. You know, we will make Sierra Leone what we want it to be. Thank you. Thank you. Yes, ma'am. Yu dɔn si, ɛn? Dɔktɔ naw wan mek a kɔndɔkt mi lɛsin. Ɛn? Na ya na Salone. Yu no se Salone in di aftanun. Man, yu no se na so i de wok, ɛn? Ɛn? Mek wi kam wit Usfriend, mek wi gɛt in summary fɔ di wik. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, and thanks to eloquent doctor and effective work we de campaign about this launching and everything about health and the relentless effort. Thanks very much. Let God continue fɔ blɛs and open ways and opportunities dɛn we dɛn gɛt fɔ ɛp dɛn health and so resources dɛn we wi gɛt. Dɛn also Mista Tolly fɔ in effort we de gi wi update frɔm Salon. Thanks very much, and also thank you for your effort fɔ always ɔganayz wi. Mi yon fɔs tek na, a tink wan pɔynt we yu bin tek bɔt taxation, relating to di kɔmpani dɛn we dɛn dɔn kam, in other words, di factories dɛn, ɔ lɛ wi se di industries dɛn we na local industries. Bɔt if yu luk actually bɔt dis taxation issue, wetin mi si pan am, we gɔvmɛnt dɛn, ɛni gɔvmɛnt sɛf, dɛn de fil se na very easy source of money making, jɔs lɛk i kwik, we dɛn nɔ go invɛst tumɔs, bɔt dɛn de gɛt bigger sources. Bikɔs wɛn yu luk at ɔda areas we gɔvmɛnt de gen revenue, dɛn gɛt fɔ invɛst, dɛn gɛt fɔ gɛt biznɛs patna, dɛn gɛt fɔ du dis, lɛk transportation, aviation, ɔ agriculture, or even mining. Bɔt wɛn i kam to taxation, dis na lɛk a ready-made mɔni we dɛn jɔs de pas na dɛn an. Yu de du yu biznɛs, wetin yu gɛt de, dɛn gɛt fɔ gɛt dɛn share. So that is why most of the time when a country de face economic problem, to wetin dɛn de se, lɛ wi put am da we de, dɛn de fɛn a quicker and easier way we dɛn go gɛt mɔni we na at a bigger scale fɔ kɔva whatever dɛn want fɔ kɔva, wetin dɛn de se. Ɛn na taxation. But instead of sometimes there are other ways we dɛn go ebul du am. Lɛk a mɛmba Nancy bin bring ɔp we dɛn go se, oke, lɛk yu mek a biznɛs, we yu sɛl, di cheaper yu prɔpati, na di faster yu de sɛl wit smɔl smɔl prɔfit, dɛn yu go dɔbul ɔp ɛn go bifo. Bɔt dis ideology, na in dɛn nɔ stil gɛt it in terms of taxation. Dɛn jɔs de implimɛnt taxation, we na di main source of government revenue, ɛn a biliv se rayt naw, na one of the biggest source of government revenue, apart from di COVID we dɔn jɔs ridyus am, bikɔs dat was di tɛm we dɛn pronounce. Bɔt wetin a de tray fɔ se nɔmɔ, lɛ dɛn jɔs tray luk into dis sistɛm ya we dɛn go tray actually fɔ se taxation nɔ fɔ bi di only we fɔ gɛt mɔni we na revenue. Lɛ dɛn tray fɔ de divert di ɔda resources dɛn we dɛn gɛt so dat dɛn go divɛlɔp those areas as dɛn de tray fɔ implimɛnt. Wi nɔ no aw fa sɔm ɔf di implementation dɛn go go, we dɛn go gɛt bɛtɛ source of government revenue. Ɛn dɛn yu luk naw aw da taxation, i dɔn kam afɛkt anɔda industry, we na di aviation industry. So dat bring mi bak naw to di eria we di Ivory Coast issue we dɛn bin gɛt fɔ di ivory, I mean, di Air Côte d'Ivoire, we dɛn gɛt fɔ stɔp dɛn mission na Salon. Bɔt a bin luk am frɔm a difrɛn faith. A jɔs wan adrɛs it bikɔs dat was an area we a fil se pipul dɛn sɔm bin gɛt to luk am in a different way. Di rizin why a mɛnshɔn pɔlitiks, a nɔ se na a political fight de go ɔn, lɛk we Guinea de akyuz dis. Di rizin why a kɔl se, a se di say ɔf di gɔvmɛnt, dɛn de tray fɔ jɔs se tins in dat wetin dɛn kɔl modern politics. Dɛn nɔ bin de tray fɔ aksɛpt se di claim ɛn di allegation dɛn ɔ di reasons why Air Côte d'Ivoire gɛt fɔ withdraw, dɛn bes am on taxation, ɛn dɛn gɛt fɔ gi ɛgzampul bɔt di tɛst we pipul dɛn de pe, we de inkris di prays ɔf dɛn travul ɛn ɔda tins dɛn. Bɔt di gɔvmɛnt rifyuz da say de. Bɔt a mɛnshɔn we wan, di Minister of Transport and Aviation, bikɔs a nɔ bin jɔs go in detail. That was on Thursday, the 20th, around midday. Na UU Building, i bin gɛt fɔ gɛt a weekly press briefing. One of the questions dɛn we i mɛnshɔn, na da say de we i tɔk se, i se da eria de, dɛn claim, dɛn nɔ fil se dɛn de pe $130. Di wetin du, i se bikɔs di SLCAA, dat na di Sierra Leone Civil Aviation Authority, dɛn bin dɔn chalenj dis wan ya fɔ we dɛn claim dis wan ya so se dɛn de pe 130. So in other words, na fɔ dat se dɛn de tray fɔ se tins we i de in existence. Ɛn i se am to di audience of the journalists and other few pipul dɛn na dis say ya. Wɛda i nɔ no wetin NACOVERC de du, ɔ wɛda i jɔs de tray fɔ ɛp fɔ disayd fɔ dinay. Bɔt i outrightly se dɛn nɔ de pe $130 fɔ dis tɛst ya. Na both di 80 ɛn di 50 we i gɛt fɔ pe. So da eria de, dat bin mɛnshɔn se na political de, bikɔs i de se no, bɔt i de ɛgzist ɛn pipul dɛn no. Lɛk, yu no, Usman Tolly bin dɔn si am, pipul dɛn de si am. Dɛn wi dɔn de fala NACOVERC de si am. So wi nɔ no udat na in fɔlt na ya. Wɛda NACOVERC de tek am na dɛn yon behalf, dɛn de ol am, bɔt a biliv se dɛn bin de pɔblik we dɛn de se bɔt dis. So na da say a bin fɔ ol ɛn a rilet am se dɛn yon aviation, dɛnsɛf de tray fɔ boost di aviation we na Côte d'Ivoire. Bikɔs na las wik dɛn lɔnch di nyu, wetin dɛn kɔl A360 bɔs. Bɔt in other words, dɛn dɔn invɛst mɔ on di aviation, dɛn de ɛkspand am. So we yu de luk se di turnover i de smɔl in eria dɛn we dɛn bin dɔn gɛt previous issue, jɔs lɛk sɔmbɔdi we una bin dɔn mek palava wan tɛm. However i bi se sɔntɛm sɔntin kras naw. A nɔ se na di rizin. A jɔs de bring sɔjɛshɔn se these are the reasons might have been in terms of previous things, dispute and the present, and dɛn se dɛn ɛkspand di aviation. Bɔt di gɔvmɛnt rispɔnd we dɛn tray fɔ tɔk se, wɛl, wi de tray fɔ fɛn ɔda ways. Well, you cannot deny, bikɔs we blaynd man se i de ston, i dɔn ol ston. In di sem aviation minista, i jɔs gɛt fɔ, a go brifli go, a nɔ go to detail bikɔs i de bring sɔntin bɔt transpɔt. I gɛt fɔ tɔk se dɛn dɔn gɛt wetin na investors dɛn we dɔn rɛdi fɔ kam survey internal flights. So na dɛn want fɔ kam du biznɛs. Ɛn dɛn de ivin du wetin dɛn kɔl sea transport, we yu de kɔmɔt na bɔn, yu de travul lɛk bay si, taksi. Dɛn di ɔda divɛlɔpmɛnt, dɛn de tray fɔ du a kind of expansion of the port we de na Bonthe. Why? Bikɔs dɛn se di wan we de na Queens Bay, i luk congest. Ɛn di rizin way dɛn du am, dɛn nɔ want fɔ duplicate tin dɛn lɛk we pipul dɛn bin sɔjɛst se Mammama bin dɔn opin. Sɔri, dɛn wan opin Mammama Airport. So dɛn si se Port Loko dɔn gɛt a gud landscape, dɛn dɔn gɛt wan pat ɔf dɛn share. So dɛn nɔ want fɔ duplicate se ɔltin na Lungi na fɔ dat. That is the excuse o frɔm in yon briefing. Na dat dɛn de go opin na Bonthe. So wan, fɔ ɛkspand biznɛs, tu, na fɔ avɔyd di congestion, dɛn di tri, dɛn dɛn nɔ gɛt duplication of ɔda tin dɛn, dɛn sprɛd awt tin dɛn. Dɛn na da say de. Dɛn faynali sɔjɛst se i de mek wetin dɛn kɔl a flyover na St. Joseph School. I se da wan de fɔ di studɛnt dɛn, bɔt i stil de ɔn di plan. Bɔt di ɔda say we yu mɛnshɔn, a go lɛf de. Dɛn a go kam naw to di eria bɔt di okada man dɛn. Ɛn we yu si wetin di kɔmiti we dɛn bin sɛt na Bo bin du, dɛn bin ɛp sɔmhaw, bɔt dɛn nɔ bin establish am fɔ sidɔm as a bɔdi we fɔ overhead. Ɛn luk at di spich we di aviation minista du all these days. I nɔ mɛnshɔn ɛnitin bɔt di okada bikɔs i tɔk bɔt land, sea and air. Di land fɔ dɔn involve di okada dɛn, bɔt a nɔ no us plan we dɛn gɛt fɔ dɛn, we dɛn gɛt fɔ involve in dis aviation. Ɛn dɛn i tɔk se di transpɔt dɛn gɛt rut we dɛn gɛt fɔ kam and so on and so forth. Bɔt da say de, a nɔ go go in detail. A jɔs de brif wetin ɛn wetin dɛn fɔ dɔn de ɛp wit di okada gay dɛn ya, wherein di kɔmiti we involve in aviation, taxation, customs, all those areas, dɛn gɛt fɔ involve dɛn, dɛn dɛn dil wit dɛn tin dɛn. A se to SLRA, di road transport, di wan dɛn we de ripia di roads, dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn involve dɛn fɔ adrɛs dɛn gay dɛn ya dɛn issue. We are aware there are few of them we dɛn might de du mischievous things, but for the sake of di wan dɛn we de divɛlɔp naw, bikɔs dɛn de transfɔm dɛn yon sistɛm, dɛn go tray fɔ luk into dɛn fɔ ɛp dɛn. Ɛn dɛn di ɔda wan we i tɔk bɔt egen, di minista, i tɔk bɔt se human na dɛn gɛt fɔ kam tek ova di intanashɔnal iapɔt fɔ kam ripia am. Human na dɛn bil Togo dɛn intanashɔnal iapɔt. Yu si, na dɛn de gi di kɔntrakt fɔ lɛ dɛn kam put a kind of aviation security, bikɔs dɛn de tray fɔ inkris dɛn aviation security, we dɛn de tray fɔ luk se dat da wan de go sikyɔ dɛn fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ gɛt ɔda amenities, lɛk fɔ gɛt dɛn yon flayt ɛn ɔda tin dɛn. So i se na dɛn de gɛt fɔ kam bring am, bɔt wi nɔ no how far that is going on. We dɛn gɛt fɔ aks bɔt di brij, i tɔk se lɛ dɛn go aks Dr. Tambi. But Dr. Tambi is a member of the Presidential Infrastructure Committee. So i se di brij biznɛs, i de undergo ɛn i no bɔt am. So i no se sɔntin de go ɔn. But these are all things dɛn we dɛn jɔs de se. Dɛn i bring wi kam bak ɔn di eria we Usman Tolly bin se, wi nɔ no if dis eria we dɛn de se dɛn de lɔnch dɛn strat dɛn kampen tru dis. Wi jɔs want fɔ luk am frɔm dis aspect. Launching, actually, we yu si directly na launch, jɔs lɛk we pipul dɛn de pan wɔl. A jɔs de tray fɔ gi an illustration. Di wɔd launch i difrɛn bikɔs na launch ɛn dɛn de put a program. Bɔt egen, we yu luk am in the military term, luk, we yu de lɔnch sɔntin ɛn we yu de atak na grɔn, i difrɛn. I de kɔz a lot of problem bay Ariel launching, bikɔs luk, tray wetin apin na Freetown. Yu nɔ de target a group, yu de jɔs launch am. Di wan dɛn we nɔ nid fɔ gɛt di bɔmb ɔ dat, na dɛn de go gɛt am. Di pipul dɛn de rɔn maybe towards am, di wan we sabi fɔ balance. But in other words, the strategy of launching is one thing, but implementation, na in ɔlwez wi de fia se i kin fall apart in other areas. Wi de si ivin accusation dɛn we de apin few time ago. Bɔt na da say nɔmɔ, a jɔs want fɔ advise, launching is one thing, but lɛ sɔm of di tin dɛn, dɛn kip dɛn, bikɔs in saying these things, i de contradict. Bikɔs lɛk dis wan dɛn se naw bɔt dis ACC dɛn, I mean, NaCOVERC dɛn payment, in de tray fɔ dispute am. Wi nɔ go no if i nɔ gɛt information, ɔ in ɛva de engage wit NaCOVERC, ɔ in jɔs de gɛt feedback, ɔ i de tray fɔ aks wetin NaCOVERC de du, we wi nɔ bin ivin si am involve tumɔs pan da wan de. Jɔs lɛk di Minister of Education, i nɔ bin involve tumɔs pan da wan de, bak we wi fɔ dɔn de si am. So dɛn a de say da wan de nɔmɔ. Dɛn wan tin yu bin tɔk wan tɛm las wik, we yu bin aks bɔt seaweed, a go kam to da wan, dɛn a go ɛksplen am a bit. Bɔt a jɔs want fɔ tɔch kwik di say we di mayor bin du di tree planting. Ɛn tree plantation, wi ɔl no se na sɔntin we gud na di kɔntri. Di rizin way di mayor de du am, we plɛnti pipul dɛn stil de gɛt di prɔblɛm fɔ ɔndastand, tree planting, i gɛt a gud, I mean, i de reflect on the environment, the climate. Ɛn wi no se naw na climate change dɛn de fɛt fɔ. And then secondly, di plant, we dɛn kin tray fɔ se dɛn de plant trees, da plant de, wetin in de gi awt, na in wi de it. Dɛn na in wi de tek oxygen. Bɔt wetin di atmosphere nɔ lɛk, we lɛk wi de gɛt climate change, ren dɛn de kam, drought de kam, ɔ ɔda tin dɛn de kam, na bikɔs ɔf di CO2 we dɛn de gɛt frɔm carbon emission, dɛn diesel engine, dɛn di tri dɛn go ebul fɔ tek dis tin ya, dɛn dɛn ridyus di level of climate. So di rizin da wan de, dɛn de tray fɔ insist so dat dɛn go stɔp bak drought ɛn dɛn go stɔp bak adverse condition, dɛn flood dɛn we de apin na Freetown ɛn ɔda tin dɛn. So na di main aim da wan de we di mayor de du am, bɔt i luk incapacitated wit pipul dɛn we no bɔt di technology. Di idea we i de du na more of practical. I de aks dɛn, lɛ dɛn go sɔpɔt am, dɛn projɛkt dɛn we pipul dɛn nɔ de du, ɛn pipul dɛn nɔ de actually comply wit am at ɔl, at ɔl. We i bring dis, na difrɛn tin i de so, ɛn i dɔn se dis in difrɛn occasion, ɛn i de se am publicly. If na lay i de lay, i nɔ fil se i go publicly ɛn se these things. Ɛn we i de se am, is sincerity. But it's up to the Road Transport Authority dɛn, we in bin want fɔ bigin de tek taks, we go ɛp am, dɛn se nɔ, dɛn nɔ fɔ tek da taks de of parking and driving. So dɛn go tek am ɔp on their own. Bɔt ɔl dɛn tin de is to matter of agreement. So lɛ wi lɛf da say de. Finally, di seaweed, na tin we vɛri, vɛri impɔtant. Da seaweed we yu de si so na Salone. Di rizin way a de se impɔtant, i nɔ impɔtant in terms of the destruction we i de destroy, bikɔs wetin wi bin gɛt na di sorghum type of seaweed, we na di brown type of seaweed, bɔt na an algae. Algae naw, na tin dɛn we gɛt properties. Na plant dɛn we de gro, we dɛn de gro vɛri fast. Seaweed, if dɛn se dɛn de yuz am nɔmɔ, na very excellent ingredient for anti-aging. Dɛn krim dat we yu de si so fɔ Care Body products, dɛn de yuz am fɔ mek di wetin dɛn de kɔl anti-aging ingredients. I gɛt amino acid, i ivin gɛt iodine we de privɛnt gɛgɛ insay da seaweed de. I ivin gɛt bak di tit we yu de brɔsh so, da fluorine, da toothbrush, oke, da toothpaste. Na insay di si dɛn de pul am, both from seaweeds and together with dɛn ɔda mangroves. So na vɛri yusful tin, bɔt i dipɛnd if di gɔvmɛnt go ebul fɔ transfɔm am. Bɔt wi nɔ de si dɛn fɔ du am o, bikɔs na tin we kin kam fɔ kam ambɔg. But if they want to use it to convert, these are the properties or di tin dɛn we actually seaweed de du. I de ɛp fɔ privɛnt gɛgɛ, yu tit, i de ivin yuz am fɔ mek dɛn krim dɛn ya ɔl, bikɔs i gɛt antioxidant we de mek yu sɛl dɛn de ebul fɔ absorb, bikɔs di oxygen we de kam na yu bɔdi, na in de ɛp am fɔ lɛ i go mek energy. So da prosɛs de bak, da vɛri seaweed de de gi a lot of energy fɔ lɛ i go rilis da tin na yu bɔdi. So na di usefulness ɔf da wan de. So far so good. A fil se na di fyu tin dɛn nɔmɔ we a fil se insay di wik, ɛksɛpt fɔ di eria ɔf Tawa ɛn di corruption issue we dɛn dɔn rez ɔp. As pipul dɛn de tray fɔ rez ɔp di aydia ɔf kɔrɔpshɔn, sɔm ɔf dɛn de bigin de sɔjɛst se, lɛk aw wi de se, di ɛvidɛns ɔf sɔm ɔf dis tin dɛn we di pipul dɛn de bring, i de vɛri difikɔlt fɔ bring in rialiti. So wetin dɛn gɛt fɔ du, ECC go gɛt fɔ sɛt ɔp sɔntin without the knowing of the pipul dɛn. Yu bin dɔn tɛl dɛn, lɛk aw yu de se, o, una dɔn si, o, dis de kam ɔp, na simila sinario. Una kin impruv una ECC, una kin aks fɔ divaysis fɔ ikwip una. Lɛk dɛn de gɛt dɛn ɔndakɔva kamɛra dɛn, una tren sɔm fyu jɔnalist dɛn, una ɛmplɔy dɛn bikɔs dɛn dɔn invɔlv AYV, lɛ wi se fɔ instans. So AYV de wok in patnaship wit ECC. So dɛn go ebul ɛp dɛn fɔ tren dɛn tin dɛn ya. Dɛn dɛn go de go pan satin tin dɛn, bikɔs sɔm ɔf di ɛvidɛns na ɔdio ɛn vidio. Wi de si am pan bɔku program we dɛn de se Panorama ɔ ɔda tin dɛn. So ɔl doz kayn ɔf tin dɛn de go ɔn. So dɛn go tray fɔ dɛn de gɛt wetin, bikɔs dat go ɛp dɛn. Pɔsin nɔ go agyu egen. Dɛn i kam bak di we we dɛn de dil wit pipul dɛn. Dɛn de dil wit, lɛk wetin yu bin se, di wan we go de chɔp mɔni ɛn di wan we go kuk, udat yu gɛt fɔ tɛl tɛnki? Di wan we du di kuk, ɔf kɔs. Bɔt if di wan we go kuk bak, lɛ wi se i go kuk tola we bad, na udat gi di mɔni we dɛn go bay dɛn tin dɛn de? That is the source we dɛn gɛt fɔ tray fɔ de luk fɔ, because there is always a loophole. Pipul dɛn de du a sindiket. Dɛn nɔ go jɔs go ol da man yanda. If da man we de yanda, i de du sɔntin, di wan we de ɔp yanda pan da sistɛm de, i dɔn tek lɔng, i go bɔs awɛ. So in other words, we yu gɛt fɔl dɛn we dɛn kɔmɔt, we dɛn pikin dɛn kin go rɔn afta dɛn fɔ kam de fɔl kuk, di mami de no se we da fɔl we a bin bay, a nɔ si am kam insay tide. Usay i go? Una kɔmɔt bak, una go fɛn am. So those kind of things are happening so that the transparency go de ɛn lɛ Salon go gɛt fɔ go bifo. Ɛn wi op se dɛn go ebul fɔ tek hid as tɛm de go ɔn. Thank you very much for giving me the platform, and let God continue for blessing our Salon. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're most welcome, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to ɔl wi panɛlist dɛn, frɔm Osman Tolly to Dr. Isatou Kake Jalloh ɛn to Usfriend Kamara. Tide wi nɔ ebul gɛt Tony, bɔt wi no se i go de jɔyn wi as tɛm de go ɔn. Lɛ wi nɔ fɔgɛt se Dr. Isatou Kake Jalloh dɔn tɔk bɔt the little girl, Baby May. Pliz, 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 ɛni little we yu ebul fɔ gi, let's support. Lɛ wi sɔpɔt. Salon nɔ ebul kɔndɔkt da sɔjiri de. Dɛn jɔs gɛt fɔ flay dis little girl out of Salon. And with me and you, if wi sɔpɔt, da little de we yusɛf go ɛp, na in go mek i ebul fɔ go fɔ di sɔjiri.